גוטע וואך, גוטע וואך כלל ישראל, I hope everybody is staying safe because of the war, און די אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל זיין ניסים ונפלאות פאר יעדעם איינעם, individual ניסים, גרויסע ניסים. We're excited to release this episode with מושי שווארץ, so many labels, אזעלכע גוטע זאכן and things that he's involved in, I'm sure you're gonna enjoy this episode, a nice beautiful long episode, thank you מושי for your time, and thank you every listener that tuned in tonight to listen to the episode, hope you enjoy it, hope you have א גרינגע תענית, און א פרייליכן פרייליכן פורים, I wanna just make the quickly the raffle of a hundred dollars, last week חילוזן won, וואס איז א היימישע בחור, we sent him a hundred dollars, so this week we're gonna do the same thing, we have in the last episode 75 comments, here we can do, look see pick a winner, and it chooses a winner, ס'שטייט איך דארף attention, so whoever this is please reach out to me, I will send you a quick pay of 100 dollars. Alrighty, א גוטע וואך חברה, enjoy the episode, thank you for being here, it really truly means a lot to me, and if you like the episode, share it with a friend or subscribe, it truly means the world, leave a comment and you get a chance to win every week, you can comment every week and you get the same chance, you can win two times in a row, it's not a problem, as long as you're comment and you're subscribed, you get a chance to win a quick pay hundred dollars right away. גוטע וואך. איך האב דווקא יא ליב אנצוהייבן natural, אן די introduction right away, ווייל יעדער וויל זעהן די פאר מ'זעצט זיך אראפ, נאך מ'זעצט זיך אראפ. וואס איז דא געווען? וואס איז געווען, יא. So, welcome to another episode of Positivity. I'm super excited for this. And ווייסט, dreams come true. איך האב ליב צו watch ן די YouTuber Jake Paul, איך ווייס נישט צו דו watch סט אים, און ער ער איז busy יעדע 10 מינוט אין זיין videos, אדער אדער פון יעדע 5 מינוט זאגט ער, guys, I was just a random kid and I made my dreams come true. And that's that's how I feel, I feel humble and I feel like כ'האב דא א פאדקעסט, מענטשן enjoy ען עס, מענטשן הערן עס אויס, I never intended to be the number one most watched podcast, און די פאקט איז אונז זעמער, if you look at the views, you look at YouTube, they show you how many views each podcast has, and I feel very humbled by it. We have here Moishy Schwartz today, which is a singer, composer, I think you've composed some of your songs, און פאר אנדערע, an entertainer, guitar, guitarist, and overall just a great guy. Now sings solo, he sings as part of productions almost every single night, and I felt like פאר פורים there's nothing more appropriate than bringing up somebody that איז משמח, that מאכט לעבעדיג, וואס איז, וואס גייט ארום. I remember certain ימים טובים, you are like literally in, I don't know, like five places in a day. You know, I've been watching. Five countries in one חול המועד. You did that already? Five countries in one חול המועד? It's insane. Talk to me. How, let's jump into that. How do you do six countries in one חול המועד? 'Cause I remember watching your stories once and I remember you were saying how you ממש feel sick, but when you get to the job, the energy comes back. You don't know what happens, even though you didn't sleep or eat, you're there. Explain to me, Moishi, וויאזוי ארבעט דאס? וויאזוי מאכט מען דאס? ס'איז געווען לעצטע חול המועד. איז בעסער אידיש אדער ענגליש? וויאזוי דו ווילסט, וויאזוי דו ביסט comfortable. ניין, פאר די viewers. אידיש איז fine, אידיש איז fine, יא. So, so דאס איז געווען לעצטע חול המועד סוכות, ווי איך האב אנגעהויבן סוכות, I was in in Italy for first days, so מוצאי first days, I think it was last year סוכות or the year before, מוצאי first days I was singing there, which was in Italy, I took a flight out the next morning to, I think it was Toronto. Okay. So that was two. The next day I was in Miami. The next day I was in Mexico. And from there I ended up in, I think it was back in Europe or Israel. I don't remember what the itinerary was exactly, but it was basically like I ended up in six countries over Sukkot. Yeah. And I felt so sick. Yeah. I felt not, I was on the plane. Yeah. I remember laying down on the plane, trying to get comfortable, another pillow, But you pillow can't. under my head, on Yeah. top of my head. I was taking medication. I felt so sick. Right, right, right. And It I becomes was a cocktail of destruction. It was such a bad destruction. I just, I felt, where am I going? Why am I doing this? I'm going to sound so bad in the evening. Yeah. But time comes, I land, and I had exactly 90 minutes from when I landed in Miami or Orlando, wherever that was, Yeah, yeah, yeah. to have to start singing. And I land, I go and I take a shower. I start putting on the white shirt. Start buttoning down the shirt. אינמיטן געט א קום אראפ עפעס א, I don't know what to call it, השראת השכינה, סייעתא דשמיא, because yeah, I took some medications, there is a lot of controversy in singers taking there's prednisone and this and that, obviously doctor prescribed, don't try it at home. But even when is doctor prescribed, MBD actually I had a very long conversation with him about that, he's the king of Jewish music and he I think he knows more than a lot of other singers. And Mordechai is the one that told me like of course he's got it prescribed so many times and he took it maybe I don't know two times in his life, like very very few times. Because it's not good for you. So I But what does it do? Is it for the voice or is it for No, energy? It reduces the inflammation. So you could come from not being able to sing, איך קען נישט רעדן. און suddenly איך קום ארויס and I'm like, oh, ס'פארט א שיינע smooth something. But you're not healing, you're kind of just putting a duct tape band-aid that really covers up what's going on. You mentioned inflammation, פאר דעם דארף מען א cold plunge. Welcome to Positivity Cast, the podcast. Exactly. So this is insane. Moshe, this is very, very interesting what you're telling me. איך האב נישט געוואוסט that you can take a געוויסע medication and that does this. But very interesting. Also, you can only take it to a certain extent. וויפיל מאל קענסטו עס נעמען, ביז ס'ארבעט מער נישט, because your body gets, your immune system builds up to whatever goes onto your body. And what did you think? What did you, five countries in 5 days, 4 days, whatever? So the answer is I've done it many times. ברוך השם, it just happened. People They know wanted me. You. People look at me like, oh, you're in the U.S., you're in New York. Sometimes people call me randomly, Miami all the time, on a random Tuesday. Moshe, ביסטו אין Miami? דארף איינער מיר יעצט אין Miami? Like, ביסטו שוין אין Miami? As if like me asking you, you're not in Lakewood? Yeah. So, come on. I get questions like that if I'm happens to be in Hungary or if I'm in, it's just like people, because people know I'm always on the move. I'm always traveling. Also, I love traveling. So I travel a lot, not only when it's a crazy intense סוכות like חול המועד, ס'געשעט אסאך מאל סתם מיטן די יאר. I've had many times during the year where just it happened to work out where I had Sunday in Mexico, Monday in London, and Tuesday in Japan. And then Thursday, my ליל שישי back to New York. And it builds this whole like of this on the story. It looks so good because it looks like a movie, but it's simply it happened to work out that way. Yeah, I booked a flight from here, went to there, and just the week lined up. So I've done it many times ברוך השם, and I have my own tricks of וואס איך רעד מיך איין העלפט צו fight ן jet lag, צו עסן נאך א meal פאר דעם, עסן נאך א meal נאך דעם, שלאפן א ביסל, whatever, איך שפיל מיך אליין ארום. Like napping on the flight is good or not? Napping is very good because if people always ask, פארוואס singers, it's enough I'm paying you a premium to come to England, let's say, whatever it is. Why I have to pay you a business class seat? And it's not because I'm trying to buy a house with that money. I'm not going home with that money. But if you don't sleep, your voice starts scratching. It gets hidden. And like, so, ס'איז זייער שווער. איך גיי נישט, איך זיץ אויף א flight, I always sleep. I don't sit, I don't try to work. I always, always, always try to sleep. I want to show up wherever I'm going to. I want to show up rested. Right, but the quality of that sleep is probably literally No, half. the quality is נישט the best quality, but is it sleep? Of course it's sleep. Yeah, you're resting. So, right, so I'm saying, איך האב שוין געהאט the intense type of וואכן. I have it, ברוך השם, every year. It happens here and there through the year, these crazy intense weeks. And I am able to pull through, ברוך השם. It works out. The סוכה זאך, for example, it was just very bad timing. It was also, it was the week before that I was singing a lot in New York. איך האב געטרונקען א סאך, איך האב געהאט עפעס fun jobs, קען זיין איינס איז געווען א friend's חתונה, איינס איז געווען עפעס א, so like I have some clients that I'm very close with because I make, ברוך השם, I make friends with a lot of people. And ווען איינעמס שמחה, ווי איך feel part of it, it's not because I feel obligated to drink there, it's just איך feel עכט part פון די שמחה. און מען קומט אריין, מענטשן, אויך מענטשן ווייסן, איך האב ליב tequila, so מען קומט אריין, איך האב דער רב משה געברענגט א נייע bottle tequila, נאך קיינמאל נישט געהאט. People bring out some weird bottles, some really good bottles. איך מוז עס taste ן. So יענע וואך, I was drinking. So it was a build-up, און מיין body שוין געווען, מיין body שוין געווען on a, ווייס איך מיין, א ביסל shaky, פאר איך going the intense trip. When I started the trip, I started in. איך דערמאן מיך יעצט, ס'איז נישט געווען Italy, ס'איז געווען Tbilisi, Georgia, ס'איז נעבן Russia. It was a rough trip, I stopped off in Paris, and I was in Paris overnight מיט מיין זון, it was a rough trip, so by time I ended up in Tbilisi, מיין body איז שוין געווען wobbly, and I was taking vitamins, so that, something like that, I had to take medication. Other than that, I take it once in a few years. I've taken it two times maybe since I started singing. I really try to avoid it. Wow. Now, how does it work מיט נעמען א guitar אויפן plane? They always allow you to carry it? Because I know if they tell you put it under the plane, you know, it's once I, the problem is, once זיי זאגן עפעס, the problem דעמאלטס איז נישט אז זיי האבן געזאגט, נישט אז צו די policy of the airline לאזט עס יא נעמען צו נישט, the problem איז זיי האבן עס שוין געזאגט, און די מאמע, די well-fed מאמע וואס שטייט דארט ביי די gate, זי קען נישט צוריקגיין אויף איר. צוריקגיין אויף איר ווארט, ווייל וואס נאך האט זי אין לעבן? I'm not trying to talk down on anyone, but וואס נאך האט זי אין לעבן? It's their authority. This is all they have, 100%. אזוי ווי יענע קאנטינע פארמאכט. נישטא קיין popcorn, ווייסט du? 100%. וואס נאך האט זי? So איך, יעדע airline policy איז different. So איך האב שוין געהאט, רוב מאל האב איך נישט קיין issue מיט עס. איך האב שוין געהאט airlines וואס איך האב געהאט issues מיט עס. This is already going back a few years because פאר איך האב אנגעהויבן זינגען, I used to play guitar. Like, קען זיין איך בין א decent singer, but אין די guitar וועלט, ווען איך פלעג שפילן אויף א חתונות, בין איך געווען probably, איך ווייס נישט the busiest, but I was in the top 5 busiest. ס'איז געווען פאר אסאך אנדערע מענטשן אנגעהויבן שפילן. איך האב געשפילט פאר יעדער one man band, איך האב געשפילט פאר bands, איך האב געשפילט פאר Evan אין די contract פאר 2 יאר exclusively מיט זיי. Click Band. Click. So like, איך פלעג travel ן אסאך מיט different bands. So at that point האב איך שוין געהאט אנגעהויבן אריינלויפן די issues. So איך האב אנגעהויבן דעמאלטס strategically אויספיגערן וויאזוי צו האבן guitars. So איך בין געגאנגען אין Miami, האב איך געקויפט צוויי guitars, א electric guitar מיט acoustic guitar, וואס ס'ליגט דארט ביי א friend. So like, איך גיי צו Miami, דארף איך מער נישט טראגן א guitar. איך האב געטראגן א guitar צו ארץ ישראל. No way. Yeah, איך דענק נישט וואס איך האב געמיינט דעמאלטס, איך גיי האבן זייער אסאך jobs אין ארץ ישראל, but יא, איך האב געטראגן א guitar צו קערעסטיר אפילו, וואס איך האב עס איבערגעלאזט מיט איינעם. יענע guitar לעבט שוין נישט, so ווען איך גיי צו קערעסטיר יעצט דארף איך יא מיטנעמען א guitar. But ס'איז דא airlines וואס געבן issues. איך בין געווען אין קערעסטיר יעצט אפאר וואכן צוריק, און איך האב געבוקט די tickets אליינס, און איך האב נישט געקענט אויספיגערן וויאזוי צו בוקן business class די וועג צוריק. So איך האב געבוקט economy, און איך בין א הויכע member מיט United, so איך קען אליינס upgrade ן מיין seats. So די flight פון בודאפעסט צו פראנקפורט איז געווען מיט Lufthansa, Lufthansa צו Newark איז געווען United. די United flight האב איך אליינס upgraded, וואס יענץ א 9 שעה'דיגע flight, that's really what matters. So מיר קאסט אפאר הונדערט דאלער, I figured it out, איך קען יענע system, but די וועג ארויס, די קורצע flight, בין איך זיצן אין sardines row 38, whatever, איך האב נישט קיין פראבלעם דערמיט, איך בין נישט די פיינשמעקער, איך קען זיצן צעקוועטשט. פשוט איך וויל נישט אנקומען די נעקסטע טאג אין New York, איך דארף גיין זינגען און נישט sound ן גוט. But the guitar they let you take? So, ווען דו פארסט business class, קען עס דיך גארנישט זאגן. יעדע airline, ווען זיי פאנגען אן אריינטשעקן די bags, at some point, ביי boarding, זאגן זיי from now on, all the bags get checked in, קענסט נישט ארויף, the plane is full. If you're flying business class, זיי זאגן, oh, sorry, you can go. So, ס'איז נישט געווען קיין פולע plane בכלל, אבער ס'איז געווען Lufthansa. Lufthansa זענען גראדע מענטשן. And that's what they're known for. און איך קום צו די דאס, און ער זאגט מיך, no, this is two items. You have a guitar and your carry-on, this is two items. זאג איך, no, it's my personal item. זאגט ער, no, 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 this is not going on. The second האט יענץ געוואוסט, האב איך שוין געוואוסט, און עס איז געווען א 6:20 AM day flight. The second האט איך געוואוסט, okay, דאס, איך האב שוין נישט וואס צו try ען אפילו מיט אים, ווייל דאס איז א done deal. Closed case. So, ער האט מיך עס אוועקגענומען, ער האט עס אריינגעטשעקט, happens to be זיי האבן צוריסן די, א part פון די case, יעצט דארף איך זיין busy מיט א claim, איך האב נעמט זיין א claim. Right. But the guitar איז געגאנגען גאנץ, meaning when they take a guitar and they put it under the plane, is there a chance this comes out די זעלבע ווי ס'גייט אריין? רוב מאל קומט עס אויס די זעלבע, ס'איז דא אסאך זאכן וואס קענען גיין wrong, די temperature אונטן אין די cargo section פון די plane איז נישט אייביג temperature controlled, guitar איז געמאכט פון delicate wood, אויב ס'איז א quality guitar, the heat, the cold can expand wood, so can play with the body. ס'איז דא אויף YouTube, איך ווייס נישט אויב מ'מעג mention ען YouTube דא, so ווער ס'האט א געפילטערטע YouTube, if they didn't take it off yet, ס'איז געווען א artist וואס איז געפארן אויף. אויף United אפאר יאר צוריק, און ער האט זיך אויך געשלאגן מיט זיי אריינצוטשעקן די גיטאר אדער נישט, and they ended up taking away די גיטאר, זיי האבן עס אריינגעטשעקט. און ער איז געזיצן ביי די boarding area, ביי די פענסטער ווי מען זעט די plane, ווי מען זעט מען load די plane, אדער אויף די plane, ער איז געזיצן ביי די window, און ער האט געזען ווי מען handle ט זיין גיטאר און מען ווארפט עס אראפ. It's been a while since I saw the video, איך וויל עס נישט ארויפפולן יעצט, but מען האט געווארפן זיין גיטאר. So ער האט זיך עפעס אנגעהויבן, כ'ווייס נישט, ער האט זיך געטענה'ט מיט זיי, צו ער האט גערעדט מיט זיי, מען האט אים נישט געוואלט ענטפערן, צו ער איז גלייך געגאנגען to his creative way, which was, he wrote a song, "United broke my guitar", און דאס הייסט אויף YouTube, "United broke my guitar", גיי אויף YouTube. און ער האט געמאכט א song פון דעם, און he got millions of views. ער האט געמאכט סאך מער געלט וואס ער האט געדארפט פון די גיטאר, פארן צובראכענע גיטאר. I assume ער האט שוין נישט קיין אישוס מיט United, אדער ווייל ער האט געבלאקט, אדער ווייל זיי treat ן אים בעסער, I guess, I don't know. But since then, די פאר מאל וואס כ'האב געהאט א issue מיט United וואס א United agent האט מיך אנגעהויבן זאגן, oh די גיטאר, פאר זיי האבן מיך אנגעהויבן, כ'האב געוואטשט פאר they should have, before they should have the opportunity to tell me you can't take it, because again, they don't go, you can't go back from their word, האב איך געזאגט, wait wait wait, איך שלעפ ארויס YouTube, איך זאג, have you guys seen the YouTube "United broke my guitar"? און איינער האט עס יא געזען, איינער האט עס נישט געזען, און ס'ארבעט אייביג, because דער וואס האט עס יא געזען ווייסט גלייך, האט זיך צובייסן די ליפן, like, oh my God, I'm not gonna mess with this artist. און ווער ס'האט עס נישט געזען זאגט, no, what are you talking about? זאג איך, pull up on YouTube right now, tell me if you want to check my guitar after this. ס'ארבעט יעדעס מאל. Wow. יא. Wow. נישט מיט Lufthansa, נישט מיט קיין גראדע דייטשן. Right. Insane, because it's so important for you to have it. So when you went to five countries and five, you did most of the times they allow it. They allow you to take it. Most of the times, yes, again, in business class it works. So ווען איך האב געטון די פינף countries בין איך געפלויגן ווי א איד, ווי א מענטש. So איך האב נישט געהאט די issue ברוך השם. אויך אין Europe, אין Europe איז אסאך גרעסערע פראבלעם ווי דא, because האסט די קליינע airlines, Wizz Air, Ryanair, דארט איז אייביג א issue for the most part. איך געדענק געפלויגן, 2 יאר צוריק בין איך געפלויגן פון לאנדאן צו, איך בין געגאנגען join עפעס א group אין פאר מקומות הקדושים, איך האב גענומען א ביליגע flight, איך האב געבוקט פאר 180 דאלער, עפעס א Ryanair, Wizz Air, איך ווייס נישט וואס. און איך קום אן אין די airport און זיי זאגן מיך, you can't take the guitar. עס איז שוין געווען צו שפעט, זיי האבן עס נישט געקענט אריינטשעקן. So פרעג איך זיי, what am I supposed to do? זאגן זיי, you have to buy a seat for the guitar. איך האב געצאלט 180 דאלער פאר די seat, which is pretty expensive פאר די, איך מיין נישט, it's a pretty decent price פאר די flight. So okay, let me buy a seat. ער פאנגט די קלאפ, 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 480 pounds, דאס איז עפעס 600 דאלער. ארויף צום גיטאר, זאג איך, are you serious? זאג איך, that's the price for the seats now. Flight leaves in 45 minutes, do you want it or not? האסט נישט געהאט קיין ברירה. אוודאי, מ'האט געצאלט. פאר א flight. Wow. That's insane. And in each guitar, people don't chop, it's thousands of dollars on average, right? A guitar you play on is for sure thousands of dollars. It's not just. I mean, is it worth just leaving it behind and buying a two, $300 guitar where you get to and just going with it? Acoustic Yes. guitars can be. Yes and no. Yes and no. I mean, You ever done that? You ever did that? I've done it. Some you get lucky sometimes. There's sometimes some cheap acoustic guitars וואס sound גוט. איך געדענק מיר זיצן מיט נחמן דרייער אין סטודיאו פאר 10 יאר צוריק probably. ביי שרגי געשטעטנער עליו השלום. איך פלעג וואוינען ביי אים, ס'האט מיר recorded אסאך זאכן דארט. מיכל עליו השלום איז געווען דארט, ס'איז יעדער געווען דארט. That's where I got into the industry. איך האב אנגעהויבן זיך באקענען מיט אלע גרויסע זינגערס. Like, that was מיין exit אריין. מיכל געזינגען ביי דיין חתונה. יא, I of saw course. these pictures still. Like, Ja. So, אבער עס איז עקסטערע episode, מיכל אליינס. But I lost track האב איך אנגעהויבן זאגן. איך האב געזען נחמן דרייער שפילן אויף א גיטאר, וואס ער האט recorded אויף א album פאר שלומי דאסקאל, מיין איך. ס'איז געווען שלומי דאסקאל'ס Relax album. ער געשפילט אויף עפעס א 400 דאלער גיטאר. So you seen, okay. And so It's a sound cheap good. guitar. It's not amazing. די ענטפער איז, קענסט שפילן פאר 10,000 דאלער די גיטאר, אויב ס'ליגט נישט דא, דעמאלטס, ווייסט איך מיין? Now, I'm not saying אז דו קענסט זיין א great artist און נעמסט א גיטאר וואס קען נישט האלטן קיין tune, then, so it's a hit or miss, a cheap guitar, you know? איך האב אלס ליב צו פרעגן פון מענטשן וואס פארן אסאך, פליען אסאך, because איך enjoy נישט פליען. Like, I'm okay with travel. I don't enjoy the actual, the flight, the days. To me, being trapped in the metal tube is not something I prefer, especially if it's a longer flight. So I'm curious, have you had any stories, שוין גענומען הונדערטער flights, did you have any scary stories, ווי די'ס געפחדנט אדער עפעס אזא מין זאך, or you just not a scary cat and די chillst? איך מיין, איך בין גאנץ א רואיגער מענטש, סתם אזוי. Okay. יא, ווייל וואס? קענסט אייביג טראכטן אדער okay, don't worry, ס'גייט ווערן סאך ערגער. יא. יא. That alone קען דיך אויך אביסל בארואיגן. אדער, wow, דאס איז געווען שרעקעדיג, okay, יעצט גייט עס ווערן בעסער. Right. So either way. ס'איז נישט אזוי שרעקעדיג. ס'איז נישט שרעקעדיג. כ'דענק ווען כ'בין געווען א קליין אינגל, כ'בין געווען 9 יאר אלט, מיין טאטע האט מיך גענומען די ערשטע מאל צו אנטווערפן, צו פשעווארסק, איך הייס נאך רבי איציקל משה יצחק. Okay. So איך בין נאך געווען ביי רבי יענקעלע פאר ער איז אוועק. Wow. So כ'דענק אלס אינגל, מיין טאטע האט מיך גענומען צו אים, יענע flight כ'דענק כ'האב מורא געהאט, כ'האב מורא געהאט פון אביסל turbulence, כ'האב ארויסגעקוקט פון די window, כ'האב געזען די gap ביז די ערד, I'm like אה דאס איז הויעך, כ'האב מורא געהאט. היינט ניין, איך enjoy עס עכט, אסאך מאל די planes dip ן און whatever, so מ'געט א feel די זאך אין די stomach, אזוי אה. But אויף א roller coaster פילט מען עס אויכעט. איך האב מער מורא ווען איך גיי אויף די אינטערנעט און איך זע עפעס א article וואס זאגט, וואס מ'זעט pictures פון א plane וואס האט עפעס א געכאפט א dip פון 10,000 פיס און מ'זעט יעדעם איינעמ'ס oxygen mask הענגט אראפ און מענטשן בלוטן פון די אויער. You've never had that. ברוך השם, איך האף ס'זאל קיינמאל נישט געשען צו קיין איד. קיינמאל נישט געשען צו קיינעם. ניין. Yeah, other than that, איך enjoy עס זייער שטארק, איך enjoy זייער שטארק די rush פון לויפן, כאפן planes, מיין specialty איז כאפן planes. Right, you always post about it. Yeah, כאפן planes. You enjoy these things? You enjoy like last minute? It's how I am, איך ווייס נישט, for the most, for the most part, a huge, a lot of it is work related, so איך דארף עס book ן אין advance, but אסאך פון מיין travel, especially ווען ס'איז נישט work related, איז spontaneous, אדער א friend call ט מיך, how soon can you be in the airport? Wow. I'm like, 48 minutes, און איך book די flight אויפן וועג צו די airport, book איך די flight, you know what I mean? Oh, so you like to book yourself, you don't, you use an agent ever? Sometimes דא complicated trips וואס איך נוץ agents, כ'מיין כ'האב געהאט אויך גוטע agents האבן מיך אויסגעלערנט. How to book? יא, כ'האב ברוך השם גוטע friends אין די industry. What's the trick to getting the best price for your flights? ס'דא, מיט יעדע airline איז different, ס'דא overall websites אזוי ווי, כ'ווייס נישט, כ'וויל plug ן, זיי האבן נישט גע sponsor ט די cast דא, so, but ס'דא overall websites וואס if you guys, airlines, sorry, travel sites, if you watching this, sponsor the next episode and we'll plug you. So ס'דא websites ווי points dot whatever, כ'ווייס נישט, יא? ווי דו לייגסט אריין פון ווי צו ווי דו ווילסט פארן, און ער search ט דיך אלע airlines, און ער search ט אלע mileage reward programs וואס קען זיין Chase, Amex, Capital One, Air Canada, whatever, אלע מין זאכן, און ער ווייזט דיך יעדע airline וועלכע מין, יעדע option וועלכע מין points דו דארפסט האבן עס צו book ן. So ס'איז basically א שטיקל חכמה. שטיקל חכמה, און נאכדעם האסטו אליינס אין אנדערע airlines ווי דו קענסט טון upgrades, like איך פלי די מערסטע מיט United, so מיט United האב איך גע reach ט זייער 1K status, so מיט זיי קענסטו upgrade ן מיט miles, קענסטו upgrade ן מיט וואס הייסט plus points, whatever, ס'איז א game, if you do it enough, איך enjoy עס. How come טאקע דו פליסט אזוי סאך? כ'ווייס וואס איך בין stuck אויף די topic פון פליען, מ'דארף זיך רוקן ווייטער, but last how come you fly so much? Technically מענטשן קענען דיך דא אין בארא פארק, וויליאמסבורג, די היימישע חתונות, די לעיקוואוד, people love you here, how come you're, you also, I guess you probably also travel for fun, not just work? My work is fun, so I always travel for fun. Okay, right. And אויך when I travel for fun, sometimes I'm like, יא, לאמיך post ן א, לאמיך post ן אזא picture דא סתם פון א smoothie ביי די beach, שרייבן, thank you השם for a beautiful morning. 6 שעה שפעטער, oh, you're in Miami? Oh, you're in Turks and Caicos? Let's make a ראש חודש סעודה tonight. No way. יא, so דאס איז איין ענטפער, און די צווייטע זאך איז, I guess האסט מיך געפרעגט, how can you do it, די ארומלויפן whatever, ברוך השם איך enjoy עס, ברוך השם, thank you השם פאר די energy וואס איך האב, אז איך ווער נישט אראפגעשלעפט ביי דאס, so I guess it also, ס'מאכט מענטשן זאלן טראכטן okay וועם קען איך נעמען פאר א trip, וואס trips are tiring, יא, וואס גייט מיט ארבעט מיט א program פון אויפשטיין פרי גיין שלאפן שפעט, ארום איבערדרייען די גאנצע זאך, and be there and my name comes up. Right. Okay, so ס'קומט יעצט let's say פורים, כ'בין זייער נייגעריג למשל, how do you do פורים? קודם כל פורים, אויב איך מעג פרעגן like אין general א question, כ'מיין אז general זינגערס און שפילערס simply charge double of what they charge during the year, דאס basically, דאס מעגסטו share ן? Charge a because lot it's more. פורים, you charge a lot more, okay, and דו האסט שוין חזקות אדער ווי אדער ווי how do you go with פורים? יעדער וויל א זינגער שפילער פורים, supply and demand. יא, חזקה איז חזקה איז דער באשעפער. Because people come and go, money comes and goes. כ'האב געהאט מענטשן וואס כ'האב געהאט חזקה. איינער כאפט א downer אויף זיין זייט, you know, whether ס'איז אין זיין financials, איינער כאפט א downer מיט family און ער קען נישט מאכן דאס יאר. And at that point רוק איך מיך צו די נעקסטע, אבער די גאנצע וועלט דרייט זיך מיט, דור הולך דור בא, זאכן אפילו אין די דור, די cylinders דרייען זיך, און דאס איז גראדע א ניגון אויף מיין אלבום מיט וואס איך ארבעט אויף. דו מאכסט א אלבום? Oh, איך האב עס יעצט revealed. כ'האב יעצט אנגעהויבן, יא. Finally, it's about time. יא, so ס'דא איין ניגון, probably די לעצטע track, דור הולך דור בא, וואס איז something out of this world. וואס די message אין די ניגון איז, אז מענטשן דרייען זיך ארום און איז אינגאנצן פארדאסט, ווייסט איך מיין, ווער איז מיין חזקה, ווער איז געווען נעכטן, וועם גיי איך האבן מארגן, פארוואס טוסטו דאס? גאנצע stressed מיט זאכן, tryט יענעם צו קאנטראלן, tryט יענעם צו טראכטן פון דיר, ווער וואס tryט, קענסט, איין line פון די ניגון איז, קענסט tryען, שרייען, איבערדרייען, אבער די וועלט גייט ווייטער אן, like, relax. דור הולך דור בא, די באס פארט ווייטער אויפן schedule, you might as well enjoy the ride, ווייל די באס פארט ווייטער. Wow. I love that. Very, very powerful. So are you being by like three, four different places of פורים? דו האסט like אזא schedule ביינאכט, צופרי, די צווייטע נאכט? Usually די ערשטע נאכט בין איך ביי איין פלאץ און צופרי צוטייל איך עס אין צוויי פלעצער, usually נאכמיטאג און ביינאכט. Nice. און פסח ווייסטו שוין ווי דו גייסט זיין די יאר? ניין. אה, okay. לעצט יאר ביסטו געווען, איך געדענק, ביסט געווען מיט דיין זון, און איך געדענק די room. די hotel room וואס דו האסט באקומען, אזוי גרויס, יא, ס'איז געווען סוכות אדער פסח? יענץ איז געווען, It's probably your biggest hotel room ever. אין טביליסי, דזשארדזשע. וואו איך כאפ מיך יעצט אויסגעמישט זאכן, אבער איך בין ממש embarrassed. ס'איז okay, קיינער ווייסט נישט, האלט נישט מיט ווי דו ביסט געווען פונקטליך. פאר ווער ס'האלט יא מיט. I happen to follow you. פאר ווער ס'האלט יא, ניין, איך האב אויסגעמישט פריער, איך האב געזאגט איך בין געווען סוכות אין Italy. ברוך השם, by the way, די צומישעניש קומט נאר ווייל ברוך השם ס'דא אזא שפע, אז ס'ווערט איין גרויסע pool, אויך איך האב נישט געגעסן היינט נארמאל, so ס'איז נאכנישט גענוג protein פאר די brain צו, ס'איז געווען פסח אין טביליסי, און ס'איז געווען א האטעל דארט וואס די rooms דארט האט אויסגעזען ווי די קעניג פון מאראקא'ס condo ערגעץ. Remember the green and the moldings and the bathroom. יא, marble מיט גאלד, קריסטל, מ'שלאפט אויף melted gold, א דאכענע פון גאלד. What's the nicest country in your opinion to visit? אז א מענטש וויל גיין יעצט וויזיטן to chill somewhere. Okay, give me a vacation spot and give me a nice place to see. In your opinion, what's the nicest? I think the nicest place is the person or the people you love. Nice. Very nice. That's very sweet. דאס קען זיין, then when you have that, the vacation קען זיין אין מאנרא, קען זיין אין בארא פארק, עס קען אויך זיין אין דובאי, עס קען זיין אין מאלדיווס, עס קען זיין anywhere. Because if you're just trying to chase a nice place, ביסט available, גיי מאכן א געזונטע trip גייט מיר יעצט גיין. You're doomed. Right, they say that person stopped going on vacation when he noticed that every time, every place he goes, he takes himself along. And he couldn't stand himself. Bitter. So, yeah. I want to talk to you about when did you transition, Moshe, from guitar to singing? Because today's days, the whole world does it. I'm almost sure that you were the first to be that guitar guy that also sings. Yeah? Or if you want, you can give me the history. Yeah, today you go production, יעדער שפילער זינגער האט א mic. But I think you were the first guitar that also sang. Probably. So, okay, I jump back and forth. Technically בין איך שוין אוועקגעגאנגען פון דעם אויך, פון די רעדסט פון וואס יעדער איינער טוט, איז די רעדסט מענטשן וואס זינגען like harmony ביי חתונות. So די חתונה שפילער זינגען מיט. Yes, געווען מיך מיט probably אברומי באש at that time. וואס האבן עס אנגעהויבן. ס'געווען די דואו, מיט שטענדיג, געווען. So by now זינג איך שוין אליינס, and איך האב, I enjoy it so much, so although from a business point of view האבן מיך advisors און מענטשן און friends געזאגט, you cannot be seen on stage ווען יענער זינגט און דו זינגסט מיט אים און דו זינגסט harmony, it doesn't look good for your image. I thought about it so much, איך enjoy עס עכט, like. די reason פארוואס כ'האב אנגעהויבן זינגען און די reason פארוואס כ'האב אנגעהויבן שפילן איז ווייל מיין הארץ ציט צו music, ווען איך הער א harmony melts my heart on the inside, ס'כאפט מיך אן. So פאר מיך צו זאגן אז וועגן א business decision אז יעצט גייט מיך איינער זען ביי א חתונה ווי איך בין נישט די main זאך און whatever איז נישט צו טון, so וואס האב איך געטון? כ'האב ארויפגערוקט מיין פרייז אז ווען איך טו א harmony, meaning אפילו איך בין נישט די main זאך, charge איך ווי איך קען טוהן מיין זאך, which is which is a decent fee. Full price for yourself, right. You know, and so so automatically it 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 filters out אז probably מער ווי 50% פון מענטשן זאגן wow, you know, okay, I'll just go with someone that charges thousand, whatever the number is, I'll just go with someone, you know, און איך פארשטיי עס, און it leaves me the room אז אויב איינער וויל טאקע צאלן, איך האב עס ליב צו טון. פאר א full זאך. So but basically מיין זאך היינט איז ברוך השם I'm very busy with my solo gigs, מיט מיינע אייגענע זאכן. But פארדעם איז געווען ווי איך האב אנגעהויבן מיט אברומי איז געווען דעמאלטס יענע תקופה. ווי האט זיך יענץ אנגעהויבן? איך פלעג שפילן גיטאר again פאר א שיינע פאר יאר בין איך געווען like extremely busy מיט גיטאר יעדע איינציגסטע נאכט. און איך האב איין, ווייסט איך האב איין fear, איך טראכט אייביג, איך גיי זיין אויף א פאדקעסט, מען גייט מיך פרעגן עפעס און איך גיי נאר געדענקן, because I'm only human, גיי איך נאר געדענקן עפעס א געוויסע זאך, because אונזער brain פליט דורך images, און איך גיי, so יעצט געדענק איך דובי מייזעלס, און איך פאנג אן מורא האבן אז ס'איז דא עפעס אנדערש וואס איך געדענק נישט, און איינער גייט מיך זאגן, כ'האב געוואטשט די פאדקעסט, דו האסט אינגאנצן פארגעסן אז איך האב דיך אראפגעלייגט א mic, און יא, נישט ווייל איך האב דיך פארגעסן. אה, ס'מאכט no, I'm just saying it טאקע makes sense that דובי, so you saying דובי was the first one? דובי פלעגט מיך, דובי איז very close friend of mine, so דובי האט מיך אסאך געשטופט, קום, ער האט מיך אריינגעשטופט אויף דזשאבס, אלס א גיטאר, נישט געשטופט, meaning ער האט מיך, ער האט מיך, ער האט ליב געהאט צו שפילן מיט מיך, ער האט ליב געהאט צו שפילן מיט אים, און ער האט געדארפט, ווען א customer זאגט איך האב בר מצוה, ברענג דריי עקסטערע instruments, ער האט געברענגט מושי שווארץ, ער האט געברענגט מאיר לעפלער צו שפילן percussions, whatever ס'איז געווען, און דובי האט צוגעשטופט א mic צו מיך, קען זיין אויך ווייל ס'איז ווייל ער האט עס ליב געהאט, קען זיין אויך ווייל ס'איז געווען א גוטע business decision פאר אים, קען זיין אויך ווייל ס'איז געווען ווייל ס'איז געווען מען קען טשארדזשן בעסער אזוי, but eventually it benefited me, because מסתם פון אנהייב probably איך נישט פארשטאנען אפילו פון זאך צו קענען טשארדזשן געלט פארן זינגען, יא but אויך ווען נישט ער introduced מיך צו עס וואלט איך קיינמאל נישט, I wouldn't get there, איך טו עס היינט מיט אנדערע, איך האב געוויסע שפילערס וואס איך ארבעט מיט היינט, one man bands, איך האב געהאט א one man band, הייסט שלום שער, איך גיי זאגן זיין נאמען because he is amazing, okay, אינגערמאן פון וויליאמסבורג, וואס איך האב געדארפט עפעס emergency last minute, און די חנוכה האט איינער emergency last minute פאר א דזשאב, אויך עפעס א צודרייטע סייעתא דשמיא, וואס איך האב געדארפט האבן א, איך האב געדארפט האבן א נאכט מיט מיין זון חנוכה, איך האב געהאט א נאכט מיט אים, א נאכט מיט אים, whatever, איך האב געהאט איין נאכט צוזאמען, איך האב געהאט איין נאכט ווי איך האב צוגעזאגט אז איך גיי נישט גארנישט טון ביז whatever, אונז גייען צינדן, אונז גייען טון געוויסע זאכן צוזאמען, און איך גיי נישט נעמען קיין דזשאב. און ברוך השם I had a great חנוכה, איך האב באקומען א געזונטע געזונטע offer פאר יענע נאכט. Okay? און איך האב עס אפגעזאגט. איך האב עס אפגעזאגט, און but איך I guess איך דארף, איך האב נאך פלאץ צו וואקסן. אז ס'זאל מיך נישט באדערן, but ס'האט מיך געבאדערט. Because חנוכה איז נישט אזוי פורים, מ'קען טשארזשן אזוי פון די רעגולער, but מ'קען טשארזשן אזוי. און ס'האט מיך, I'm like, but כ'האב געוואוסט איך טו די ריכטיגע זאך. כ'ענדיג ספענדן די צייט מיט מיין זון, און איך באקום א phone call פון אברומי פאלקאוויטש אין וויליאמסבורג, קענסט קומען יעצט 10 אזייגער, א שעה ארום, אנהייבן א זאך. כ'האב אים געזאגט יא, but ס'איז טיי, whatever. און יא אונזערע friends גייען עס טון, confirm no problem קום. איך פאנג מיך אן פלאגן, איך דארף א, כ'האב אים געזאגט איך גיי האבן א keyboardist, כ'האב נישט קיין keyboardist, but I always figure things out, like מיין philosophy איז אויך פארוואס אסאך מענטשן קאלן מיך א one shop call, חוץ פון זינגען, איך זאל ברענגען אלעס, like because זיי ווייסן איך figure אלעס אויס, נישט חילוק צו ס'איז אין ניו יארק צו ס'איז אין any country אין די לאנד, איך figure אויס די סאונד, איך figure אויס די musician, ברוך השם כ'האב מיין logistics אין פלאץ. So איך פאנג אן קאלן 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 קאלן, ס'איז חנוכה, יעדער איז אדער busy אדער קענען זיי נישט ארבעטן, אדער איז מענטשן וואס איך בין נישט comfortable גענוג אז מיין נאמען זאל זיין אויף די פראדוקט צו ברענגען צו איינעם אינדערהיים, ווען עס צאלט מיך א premium פרייז. So, איינער געבט מיך די number פון שלום שער, זאגט מיך נוץ אים ער איז זייער גוט, כ'האב אים געקאלט, כ'האב אים געפרעגט אין פנים כאילו like דו האלטסט דו ביסט גוט? ניין כ'האב געפרעגט ווי האלטסטו ביסט גוט ביסט נישט, כ'האב געזען זיין response איז ס'דא מענטשן וואס זאגן כ'האב געפילט מיין gut, די gut, די gut ענטפערט אלע זאכן, כ'האב געזען די response איז איך מיין איך בין comfortable מיט אים, די ניגונים וואס ער האט געזאגט ער קען, type זאכן, בקיצור ער איז אנגעקומען, כ'האב אים געפרעגט אויפן phone דו זינגסט harmony? זאגט ער מיר איך קען זינגען שבת ביים טיש harmony, א mic harmony? איך האב געזאגט, ברענג א mic stand, ברענג א mic, מ'וועט עס אויס figure ן, okay? מ'סעט זיך אויף, מ'פאנגט אן זינגען, קליין זיך א dining room, זענען cozy, זענען 10 15 מענטשן, אינגעלייט, א געשמאקע crowd, meat boards, יא, ס'איז א גוטע vibe, מ'פאנגט אן 11 אזייגער ביינאכט, what could be better, און מ'פאנגט אן זינגען, די ערשטע ניגון, איך פאר אריין, דארט איז איך ווייס נישט שלומי געטנער, smile, 'cause it's a very easy thing, און איך זאג אים מאך דיין harmony א טראפ העכער, און איך הער אז ער זינגט גוט. און ער זינגט נישט אינגאנצן אריין די mic ווייל ער, בקיצור קומט די next ע ניגון, ענווים ענווים, און איך געב א שטופע צו די mic נענטער צו זיין מויל, און it sounds amazing. So איך געב א גיי אוועק פון די mic אינמיטן זינגען, און איך זאג אים, שלום יצחק, דו sound סט amazing, זינג אריין אין די mic. Okay, זייט דעמאלטס האב איך שוין גענוצט נאכאמאל, איך האב שוין גע book ט נאכאמאל, און ער זינגט און ער שפילט גוט, right? So, איך האב נישט גע try ט צו מאכן א advertisement פאר אים יעצט, אבער איך האב גע try ט צו מאכן א point פאר anyone וואס פאנגט אן זינגען, אויב זינגסטו ביי די שבת טיש און דו פילסט דאס אז ווען ס'קומט צו א part און דו ווילסט ארויסגעבן די harmony און דו האסט די harmony, טו עס אויף א mic, האב נישט מורא. So דאס איז basically probably וואס איז געשען מיט דובי מיט מיך, וואס איך האב געוואוסט איך קען, but מ'דארף האבן די ערשטע פאר, עס איז געווען נאך מענטשן חוץ דובי, but דובי איז געווען איין example וואס איך ברענג עס ארויף ווייל דאס איז מיך דורכגעלאפן מיין קאפ, so שכוח פאר יעדער, אלע אנדערע מענטשן האבן מיך געגעבן די opportunities, וואס basically ער האט מיך צוגעשטופט, איך האב עס געטון, איך האב, אה, ס'איז גוט, איך האב געמאכט, again, אויכעט part פון עס איז די mistakes, whatever you start doing, גייסטו האבן mistakes, and you have to learn, ווייסט די best דו קענסט practice ן און וואקסן אזוי סאך ווען דו practice ט אינדערהיים, קענסט טון די זעלבע זאך live אויף א דזשאב און וואקסן אזוי סאך פון די זעלבע practice, די practice that you do on stage advances you so much more, ס'איז א huge difference, איך האב עס געזען מיט מיין שפילן גיטאר, איך האב אנגעהויבן שפילן גיטאר ווען איך בין געווען 18 יאר אלט, מיין חבר הערשי גאלד האט מיך ארויסגעשטופט אויף א חתונה מיט, איך מיין מיט דוד טעסלער, back in the days, כ'האב קוים געקענט שפילן א, מיין solo גע sound ט אזוי שלעכט, נישט אזוי שלעכט, but איך בין נישט געווען א מענטש וואס וואלט געדארפט דעמאלטס זיצן אויף א stage, but ווען דו טרעפסט דיך דארט, you know, און פלוצלינג שפיל איך מיט יואלי בראך עליו השלום, איך שפיל מיט אים צוויי מאל א וואך אויף דזשאבס, און יואלי איז געווען אזוי גוט, יעדער אויפן stage איז געווען אזוי גוט, און איך פאנג אן נעמען א solo, איך האק מיך אפ, יואלי געט זיך א דריי אויס און זאגט מיך, מושי, hold the note! ער האט מיך געגעבן א critic, א constructive criticism וואס האט מיך געבויט כאילו בעל כרחך, איך האב געמוזט וואקסן. So, אזוי איז אנגעקומען, so האלט איך שוין יעצט צו מיט דעם זינגען די, זינגען די, זינגען harmony. און פון דארט איז געגאנגען א שטיק צייט אזוי, you know. So then to backtrack, דו רעדסט שוין וועגן די history. You started off ביי די 18 זאגסטו, just ארויפגעפושט דארט, and then as a בחור פאר 18 האסטו שוין געשפילט, when did you get your first guitar? I got my first guitar אלס בחור, probably איך בין געווען, איך האב אייביג געפייגערט צו האבן א גיטאר, איך בין געווען א יונגל, but איך בין נישט. וואס האט דיך געשלעפט צו גיטאר? You saw it by others, I guess you saw it ביי חתונות און האסט געוואלט גיטאר? ניין, איך האב עס כמעט קיין, ווי, קודם כל, אונז זענען בערך די זעלבע עידזש, ווען דו ביסט געווען 5, 6, 7, 8, 9 יאר אלט האסטו געזען guitars ביי חתונות? ניין. ס'איז געווען אסאך גוטע one man bands זענען געזיצן אויף צוויי בענקלעך ביי א חתונה, okay? באט ס'איז נישט געווען קיין guitars. Right, ס'איז נישט געווען, so how did you get the guitar? So, כ'פלעג אויסהערן albums, און יעדע מאל ס'איז געווען א גיטאר solo האב איך rewind עט, האב איך געפילט like וואס איז דאס אזוי גוט, און עס איז געווען משה גאלדמאן, דאס איז משה גאלדמאן? דאס איז געווען ליפא? כ'דענק נישט, anyways ווען ליפא געהאט, ס'איז געווען albums, כ'האב געהערט guitars און כ'האב נישט געקענט אויפהערן rewind ן, so it was calling me more and more, at some point, איך בין געווען, I don't know, 14, 15 יאר אלט, און איך האב אנגעהויבן מוטשענען מיין טאטע און מאמע זיך וויל א גיטאר, און at first it was like, ס'איז געווען אזא וואס, גיטאר, פאר וועם, פארוואס, but I was persistent, shout out פאר people וואס זענען persistent, געב נישט אויף. געב נישט אויף, געב נישט אויף, געב נישט אויף. So, איך האב געמאכט א deal מיט מיין טאטע אז איך גיי אויפשטיין פאר איין גאנצע זמן, פאר פארטאגס מיט א חברותא, five something יעדע אינדערפרי פון סוכות ביז פסח, און געלערנט עפעס עקסטער 40 מינוט דאס, איך גיי עס מאכן, און מען קויפט א גיטאר, עפעס א cheap baby גיטאר, א starter pack פאר כ'ווייס נישט 50 60 דאלער, ווייסט די pack וואס קומט שוין מיט די strings און מיט די זאכן, ס'קומט שוין, און יא, איך האב אנגעהויבן זיך ארום שפילן אינדערהיים, און איך האב נישט געהאט ווי זיך צו לערנען. So ס'איז ארומגעזיצן פאר א שטיק צייט, כ'האב סתם געמאכט noise, I was frustrated, כ'האב נישט, איינער וואס פאנגט אן if you have nothing to know וואס איז, האסט אזויפיל strings, אזויפיל frets, ריקסט דיך אהין ריקסט דיך אהער, וויפיל, you might as well press all at once, ווייסט נישט ווי צו גיין. So יא, so דארט, אזוי איז געווען דארט, ביז איך בין געגאנגען אין ישיבה, איך בין געגאנגען אין ישיבה, האב איך געווען א בחור וואס האט געשפילט, און so האב איך אנגעהויבן נאשן אביסל, איך בין צוריק געקומען נאך געלדצעלער'ס ישיבה, האב איך געהאט מיין friend יצחק מאיר שווארץ, אסאך מענטשן קענען אים, ער איז א גרויסע כוכב אויכעט, so זיין זון דוד לייב איז געווען מיט מיך אין ישיבה, און זיי האבן געהאט א band, זיי האבן עס גערופן די Rubber Band. גאנץ א גוטע נאמען. זייער גוט. גאנץ א גוטע נאמען. Never heard of that. So אונז פלעגן jam ען אין camp, so בקיצור, jam ען. מ'האט געמאכט noise. יא. So מ'איז צוריקגעקומען נאך די זומער, האט ער, זיי האבן געהאט אויף Keefe Street, האט געהאט, ער געהאט עפעס א צווייטע הויז, ער האט אנגעהויבן איבערבויען, ס'איז געווען א חורבה, ס'איז געווען א gutted house, און so דארט האב איך אנגעהויבן רופן מיין ערשטע guitar teacher, אלי דזשאוסעף, כ'האב אים אנגעהויבן רופן דארט, און כ'האב secretly גענומען lessons. Right. But at that time you were probably one of the first guitarists. I don't know even נחמן איז שוין געווען around at that time? נחמן איז דעמאלטס געקומען קיין ניו יארק פאר פרייליך. Around the time. So איך געדענק לויפן צו חתונות צו קענען זעהן נחמן. נחמן, right. And again, the thought אין מיין קאפ אז imagine איך קען זיין נחמן דרייער'ס friend איין טאג. You know, which is the one, another thing I was lacking at that time is social skills. Now איך קען רעדן צו anyone, anywhere. א waiter אין א רעסטוראנט קומט, איך קען אים invite ן זיך אראפזעצן מיט מיך ווען ער נעמט די order זאל ער דא זיצן. איך קען רעדן צו anyone, anywhere. איך feel comfortable רעדן צו anyone. דעמאלטס איז געווען זייער, קוקסט אן א מענטש, זאג, כ'דענק כ'האב אנגעקוקט די band, כ'האב אנגעקוקט די singer. So what happened now that you're more comfortable speaking to people? It's just, But דו זעסט דיך ווי א זאך, אדער you just worked on it, אדער? ס'קען זיין, ס'קען זיין plain, ס'plain, you know, ווען דו לאזט א פייגל ארויספליען פון די cage, זעסטו, oh wow, דער פייגל קען פליען, און א פייגל איז אין א room, איך זאג נישט אז ס'איז א שלעכטע room, like א בחור דארף זיין אין ישיבה, און so איך זאג נישט איך וואלט געדארפט זיין אינדרויסן פריער, ניין, I had the greatest time אין ישיבה, און I didn't, I didn't, איך בין נישט אנטלאפן פון ישיבה. האסט enjoyed צו לערנען למשל? איך בין זייער נייגעריג. דו זאגסט ביסט אויפגעשטאנען 5 פארטאגס. ניין, איך האב enjoyed זייער שטארק צו לערנען. It reminds me of my own father, gave me a Bose speaker for learning 100 hours אדער עפעס אזוי, וואס איז $200. So I can relate to what you were saying, but I didn't enjoy learning. I enjoyed the concept of learning. I didn't enjoy actually, לית פלגא דאתא, הוסא והוסא, I don't. יענע זאכן. איך זאג עס מיט compassion, ווייסט איך, לעצטע מאל האב איך דאס געזאגט אויף א podcast, a lot of people message me, דו זאגסט אז דו האסט נישט ליב, I'm being very honest, I'm being honest מיט די, יא שטייט דאך אז מען מוטשעט זיך מיט דאס, I'm being honest, I'm open to say that it's hard for me, like. אלי, listen, נישט יעדער איינער האט ליב צו מאכן podcast, but כלל ישראל דארף podcast, יא? Correct. נישט יעדער איינער וויל deliver ן מילך און זיין א משגיח אין א קאך צו מאכן כשר עסן פאר אידן, but מען דארף דאס אויך האבן. Right. So ס'נישט קיין שום פראבלעם, דו זאגסט exactly וואס דו פילסט, וואס ארבעט פאר דיך, and the perfect painting קומט זיך צוזאם פון די אלע colors, אויב יעדער איינער איז ווייס, יעדער איינער איז רויט, דאן האסטו plain א bucket פון color, נישט קיין painting. Right. מושי, what's the main difference? כ'האב אזויפיל questions פאר דיר, that's a משוגע. What's, in your opinion, what's the main difference? איך האב געהאט א hard time explain ען פאר מיין כלה און פאר מיין, like, איר מאמע, the difference between a band and a production. יא? You remember? Yeah. What's the difference, in your opinion, ווען דו דארפסט עס מסביר פאר איינער, איינער זאגט דיך, מושי, come make a band, but, און זיי זאגן דיך, איך וויל א drum, at which point זאגסטו ניין, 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 נעם נישט קיין drum, נעם א musician, מאך, how do you explain the difference now between a band and a production, and which one do you prefer? So איך מיין, which one I prefer is, פרעגסט מיך, what's your favorite country, what's your favorite song, what's your favorite food? It's different, זאגסטו. יא, meaning, איך prefer ביידע, ס'דא זאכן וואס איך האב אזוי, נאכאמאל, אויב ס'קומט צו א געזונטע טאנץ, you can't compare, דו קענסט האבן די בעסטע band, ווען דו האסט היינט, צו ס'איז דו האסט ליב די drops וואס איז דא היינט, אבער ס'דא מענטשן וואס האבן נישט ליב די drops, ס'איז צו ווילד, but ס'איז דא זאכן, ס'איז דא א געוויסע punch וואס א one man band קען דיך געבן, וואס א band קען נישט, יא? היינט איז שוין דא א נייע זאך וואס ס'גייט אריינקומען, אלעס זאכן וואס טוען זיך אין די מאדערענע וועלט, כ'וויל נישט זאגן די גוי'אישע וועלט, די מאדערענע וועלט, קומט אן צו אונז somehow, און איך וויל דאס נישט זאגן מצד music, איינער זאל מיינען אז איך predict יעצט עפעס אויף music, קוק אין די food industry, food industry איז א גוטע example. ס'פאלאוט. די גוים זיצן און עסן זיך אן מיט Dubai chocolate פאר 40 יאר, פלוצלינג bam, Dubai chocolate אין בארא פארק, ס'גיסט זיך דא גאנץ מאנטיסעלא, די בערג גרינען מיט Dubai chocolate, 440 דאלער פאר ice cream cone מיט Dubai chocolate. כ'פארשטיי, איך מאך גוזמאות מיט זאכן. יא, גוזמאות, but די concept. ס'איז געווען, יא, ס'איז אלע זאכן, מ'קומט אביסל שפעט, ס'איז גוט ווייל אונז זענען isolated, יא. קוק אויף podcast! קוק אויף פאדקעסט, ווייסט, די ערשטע אידישע פאדקעסט האט זיך אנגעהויבן בערך 4-5 יאר צוריק, די גוים טוען שוין פאדקעסט פאר 15-20 יאר. ווייסט, איך מיין, די joke איז היינט יעדער עפענט א פאדקעסט, האלא, אונז זעמיר as a whole, as a group, we're 10-15 years delayed. Okay, but anyway, what's coming in? In the outside world exists עס שוין, in the outside world exists the idea of a DJ that's accompanied by an orchestra, okay? I have a very good friend, Meir Briskman. Meir Briskman is a friend of mine from Israel, and there's another friend who's a DJ, Mita Gami, Amit הייסט ער. And they have a set that they play together, which is Mita has his DJ set with Meir's a conductor, No way. Genius conductor, and he has an orchestra of like 40, 50 people. I'm talking about a classical orchestra, tons of violins, horns, the drums, an entire full-blown orchestra together with a DJ. And all these drops, imagine all the drops that he has by Chasanas. Done by an orchestra? And it's alles nur, alles mit horns and violins. Dun, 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 dun. And the build-up is mit violins. Everything is live, but you have the full punch of the DJ. So what's the punch of the DJ? Just the beat? The beat, the drum? The whole beat, the whole beat, and also all the electronic sounds are still coming from the DJ, but sometimes the DJ shares with him, עס קומט אריין, די זעלבע drop is like shared by the horns, or it's combined, the horns layered with an electronic sound in the back. I didn't open the stems of exactly how they do the orchestration, because that's the genius part of it, and I'm nowhere near them. But ס'גייט אנקומען צו אונז אויך. So my preference, I like everything. To answer your question from before, in short, how I explain the difference, I think the difference really is budget. Because let's say if you ask me, what would you do if you get married tomorrow and you want to have this, all the sounds that you want? So I would have, let's say, my friend Meir Briskman come with an orchestra of 40 to 50 pieces and have a DJ set up in the front of the orchestra, and I can have, it can be the, Mitagami could be, could do an Israeli set, it could be Mad Dub can do a Shlomi Daskal set, מיט זיין Eftach Bach מיט Shmili Ungar. ס'קען זיין, whatever, האסט אזויפיל DJs היינט, whoever I'm saying, עס קען אויך זיין a combination of classical music, because you have the whole orchestra there. But obviously such a thing is extremely costly. To have 40 musicians, to have DJs, is one thing. To have the sound and the production, to mic up so many things, to have the back line, to have the equipment for such things, takes so much. Now, that comes down to budget. You can have a band of, let's say someone says, okay, I want to have a 5-piece band. So if you have a orchestra, your band is going to consist of a drums, keyboard, guitar, saxophone, and trumpet. You can take out Bass the guitar? trumpet. You can take out the trumpet and put a bass guitar. So you have saxophone as the solo. Guitar takes solos here and there. But it doesn't sound full. I know in guys in this rule, האסט א סאך bands וואס טוען דאס, די Avidani Compared band. to DJ one man band that carries האסט the thing. Avidani band, לאמיר זאגן, דאס איז וואס ער קען גאנץ א 4-piece band, עס sound ווי א רוח שפילט, עס sound Ja, צו האט ברייט טאקע ווערן. די Yoli Dickman די זעלבע זאך. Yoli Dickman פלעגט אים, איך מיין, קלענערע bands, היינט קוקט מען זיינע bands, האט שיינע פילע bands, זעסט אים זייער ווייניג מיט קליינע bands. און אויך, עס דא מענטשן וואס זענען רוחים, like Yoli Dickman איז א רוח, האט זיין רעכטע האנט, א האט קליין צוויי. keyboard. 4 שטאק פון keyboards, ער לויפט דא, ער שטעלט איינעם אן דארט, דארט שיקט ער איינעם, זאל מאכן עפעס פאר 40 טעג, מאכן עפעס יענע sound, זאל נאכלויפן. But the band, האסט א 5-piece band, is going to sound empty-ish. גייסט שוין די רייכע sound, יא? וואס באקומסט du in a production פאר א 5-piece band? האסט א keyboard, וואס האט שוין אין די keyboard? The drums, the bass, the percussion, whatever. און נאכדעם פאנגסט אן צולייגן א guitar, saxophone, trumpet, trombone, 3 horns, לייגסט אפילו צו א percussion, האסט שוין מענטשן וואס זינגען מיט, האסט שוין א choir מיט א band. It's just a lot more. It's דאס נאך פאר the sound. The sound, צו מאכן גוטע sound פאר one-man band production. דארף מען קענען, but ס'איז גרינגער, נעמסט א band צו mic ן א drum, צו mic ן די bass, עכט tweak ן, די drum דארף, דארפסט tweak ן יעדע part פון עס, און ס'איז, so to do it right קאסט מער געלט, so איך זאג נישט נעם א one man band plus over א band, but I'm saying if you want do it, do it right, נעם די ריכטיגע size band וואס ס'קומט זיך דיך זאלסט האבן א גוטע band, יא, נעם א גוטע סאונד, ס'זאל sound ן גוט, סתם יוצא צו זיין, נעם ענדערשער פון די ביליגערע העכסטע option, ווי די ביליגסטע option פון די העכערע tier. I like that. I, ברוך השם ביי my own wedding I had לייביש, ביסט דאך געווען דארט, you sang. I saw some videos. יא, exactly, thank you. We had לייביש and and I had a full brass section, not full, whatever, 3 days and a guitar and it was really really nice. And obviously the singers was amazing that you came, you really made the night, you really surprised me. And Sruli and Lipa was, it was really nice. I wanted to ask you, how do you feel about, סאך מאל זעט מען די מעכטיגע חתונות האבן צוויי גיטאר שפילערס. So how do you feel about that? How do you feel about, קודם כל what does it do? How does it work? One gets solo, one gets harmony? It could be either or, אפילו ווען די ערשטע album. It definitely looks pretty. Like don't get me wrong, I think guitar is the coolest of the instruments. Yeah, it looks even prettier ווען דו האסט א left hand guitarist און א right hand guitarist. Like מאטי פעלדמאן האט דא נאך איינער שווער וואס איז left hand, so איך האב געטון אסאך חתונות מיט אים ווי איין גיטאר איז די וועג איין גיטאר איז יענע וועג, איך גיב עס מיין ADHD צום beats, symmetrical. So ווען הערסט אויס א album, there's האסט אזויפיל layers פון זאכן וואס ווערן אריינגע blend ט פאר מען מאכט א mix, there's usually a few layers of guitars, ס'איז דא א layer פון acoustic guitar, ס'קען זיין צוויי layers פון acoustic guitar, ס'קען זיין electric guitar, overdub, ס'קען זיין צוויי layers, און די וועג וואס ס'ארבייט די mix איז, איינס איז panned right, איינס איז panned left, so ווען די גייסט אין די קאר אסאך מאל קענסטו הערן if you pay attention, there's certain things coming out, קענסט האבן טוטלי טא טא, טא טא טא, זאכן וואס לויפן רעכטס און לינקס, so if you have two guitars and you have a good engineer, גייט ער pan ען די guitars ביי די חתונה אז ס'זאל זיין א ס'זאל האבן די עפעקט, און מ'שפילט זיך ארום, איינער שפילט rhythm, איינער שפילט סאולא, צוויי solos, און איינער שפילט harmony וואס איז again מיין favorite זאך harmonies. Right. So, and so we were in the middle of discussing your like history and all. Now you're in a place where you're already giving out singles. I personally, one of my favorite songs you made is the לעכטיג מיט יידי ביאליסטאווסקי. Very, I listened to it randomly 2 days ago. מביא דא בשם אומר מביא גאולה לעולם, יידי געשריבן יענע ניגון. It's his song and he invited you. And he invited me. And it's a beautiful, beautiful song. Yeah, I really love it. And so you do songs and now you're working on an album. So explain to me how, why get into albums, אזעלכע שווערע ארבעט, and then I want, if you want to share some of the details, who's doing it, how is it going? I know today you were recording, ס'טוט זיך לעבעדיג. היינט האב איך recorded גארנישט פון די אלבום, סתם עפעס א ניגון, so די אלבום טוה איך ביי משה יאקאב און יענקי שטיינמעץ האבן אונז אנגעהויבן די אלבום מיט, so שעפעס זאל העלפן זאכן זאלן גיין smooth, מ'זאל ענדיגן ווי מ'האט אנגעהויבן. Okay, און דו האסט שוין songs כאילו און ס'איז דיינע compositions, what's the? So. כ'וויל די האק. כ'בין אנגעקומען צו די אלבום ווייל כ'האב געשריבן אפאר songs, אנגעקומען אויף YouTube, די song composed YouTube, כ'מיין meaning released, דאס released, דאס נישט released, ס'קומט צו א point ווי איך טרעף מיך מיט א bunch פון ניגונים, so לאמיר זאגן איך טרעף מיך מיט 20 30 ניגונים וואס כ'האב געשריבן, and what do I release און what do I not release, און נאכדעם okay זיך אנהייבן מאכן singles singles singles, Okay, כ'טריי צו טרעפן א גוטע תירוץ why די אלבום. איך האלט, איך קען זאגן די תירוץ פאר דיך? יא. Think you're just very passionate and you love giving out your creativity, and this is just another way of doing it, you did it with guitar, then you did it with starting to sing, and now you wanna package it in an album פאר מענטשן צו enjoy ען. 100%. And it boosts your career and it gives something to your fans. Obviously, so obviously it boosts the career. דו האסט מיך גראדע יעצט געענטפערט עפעס וואס was on my tongue and I couldn't articulate it. געבן צו די fans, און fans, איך מיין נישט, איך האב נישט ליב די ווארט fan because. ס'פילט ווי friends, family. יא, ס'דארף זיין איין זאך, ס'דא זינגערס וואס האבן די א voice פון דא ביז גן עדן, און זיי דארפן שטיין אויף א stage ווי ס'שיינט אראפ, ס'שיינט אראפ פון די לויתן'ס אויגן אזעלכע ריזיגע projectors, און כ'מיין נישט חוזק צו מאכן, איך בין נישט קיין, איך האב נישט די voice פון כ'ווייס נישט וועלכע זינגער, מיין זאך איז נשמה, vibe, איך connect מיט מענטשן, איך קען כ'האב כמעט קיינמאל נישט קיין list, איך קוק אויף phone וועלכע ניגון גיי איך יעצט זינגען, איך פאנג אן, ס'קען זיין די most, די רייכסטע, די ארעמסטע, any, whatever ס'איז, I just, I start singing, I just feel whatever קומט פון די, איך connect מיט מענטשן, like איך וויל פילן part of it, fans אסאך מאל געמאכט עס פילן אזוי whatever, but די עולם. כ'פלעג פילן אזוי, by the way, יא, so I like what you said, I used to feel that way for a long time, I stopped saying fans, I said friends, family, and then I כאפט that when I'm a fan of somebody, I don't want them to take away that fan status, meaning למשל מיכאל שניצלער, I ended up becoming literally his best friend and his manager, I was still א פארברענטע fan. איין second, מיין גבי call ט מיך. No problem, no problem, קענסט אויפהערן. איין מענטש אין די וועלט deserves צו ענטפערן, גבי, העלא. ס'הייסט Positivity Podcast מיט מיין friend אלי וועבער. יא, 24/6 האט דיין פאדקעסט? ניין. אה, okay. Cause some topics are like מער adult topics, but ס'אויף YouTube, ס'נישט. כ'גיי דיך עס ווייזן, כ'גיי דיך עס ווייזן מארגן אפשר. Hotline, כ'האב א hotline. Okay גבי, כ'גיי דיך צוריק call ן, love you. יא. Okay bye. ס'נישט, ס'נישט. קענסט ארויסשניידן דארט וואס דו ווילסט. ער איז א חברה מאן by the way. יא יא. כ'האב געזען פון דעמאלטס ביי די פראגראם איז ער געווען. 24/6 האט עס אראפגענומען because נישט ווייל ס'איז עפעס like wrong אדער דאס, ס'איז פשוט because כ'האב sometimes conversations מיט like therapists אדער coaches און איך רעד mature topics. So וועגן דעם האבן זיי גע ban ט די גאנצע זאך? יא basically. פארוואס קענסטו נישט מאכן א כשר'ע? So א שטיק צייט האב איך עס געטון און זיי האבן עס יא ארויפגעלייגט און I guess they had a little bit pushback because at the end of the day מענטשן האבן געזאגט אלי וועבער איז א מענטש וואס ברענגט ארויף דעם מין מענטשן, happens to be in the last like half a year בין איך געגאנגען completely PG, I was like you know what, די מענטשן וואס enjoy ען מיין פאדקעסט די מערסטע זענען די היימישע קינדער און בחורים און דאס, so okay, so let me be very careful with language and with topics, just keep it לאמיר טאקע יא רעדן דעמאלטס פון די שמוציגע topics, וואס האלסטו פון עסן Gushers מיט די יוקא הכשר? Exactly. ווייסט, הכשרים took a chill by the way. איך האב א ניגון. יא. Sorry, איך האב א ניגון אויף הכשרים. אזא גוטע ניגון. און. What's it about? מענטשן האבן שוין געהערט, כ'האב עס געזינגען upstate צוויי אפאר צוריק מיט בחורים, ס'איז ארומגעפארן אביסל. התאחדות הרבנים, התאחדות הרבנים, בארצות הברית וקאנאדע, הויך ווייל עס גייט טרעלעלעלעי איך עס וועסטהיים און מיין משפחה עסט נאר טארטיקוב, חס ושלום נאש פון יוקא ווייל בעסער איז ניר באטער אדער וואלאווע. ס'איז א געזונטע. ס'איז געגאנגען viral? ס'האט זיך ארום made the rounds all over then, און איך וויל עס נאך אלץ ארויסגעבן but איך פיל ווי ס'איז אין א וועג איז א גוטע זאך but אין א וועג אפשר דארף איך אראפנעמען די חס ושלום נאש פון יוקא געבן, די reason פארוואס כ'האב געמאכט, כ'האב נישט געזיצן און געשריבן די ווערטער plain it came to me, און איך האב מיך דורכגעלאפן מיין קאפ אלץ יונגעל הכשרים וואס מ'האט געגעסן וואס מ'האט נישט געגעסן, נאר מיר געדענק יוקא איז געווען עפעס א זאך, Gushers, כ'האב אזוי שטארק ליב געהאט Gushers, אבער Gushers האט געהאט די פינקע sticker פון יוקא. As a kid I respected it very much and then as I got older I learned that each for their own boundary, meaning דער וואס וויל יענע הכשר די אנדערע הכשר, רעספעקטן הכשר'ס boundaries, איך עס כשר ווייל איך האלט אז ס'איז אזוי ווי א ס'איז א healthy boundary פאר מיך, אויב נישט וואלט איך געגעסן יעדע מין עסן אין די וועלט, so I stick to דאס. דו דארפסט לויפן צו א חתונה, right? קענסט טשעקן ווי לאנג ס'נעמט יעצט, because it could be it went down. ס'מוז אראפגעגאנגען, אויב איז נאכנישט אראפגעגאנגען מוז איך זיכער בלייבן לענגער, so די אמת איז איך enjoy די שמועס, איך אויך. איך פאר יעצט ארויס, וויפיל נאך topics דארפן אונז touch ן, די שאלה איז זאלן אונז אריינקוועטשן נאך 10 מינוט, אדער זאלן אונז מאכן א חלק ב' נאך די אלבום קומט ארויס? איך מיין ביידע. ניין actually, I think a lot of people gonna love דאס, because מענטשן ווילן זייער שטארק הערן פון musicians, פון חתונות און דאס, by the way, ווייסט מיין גרעסטע audience איז אויף די hotline, you'd be surprised, shout out to the hotline community, יא, די hotline דארט איז דא people of all ages, דארט טאקע האב איך יא געוואטשט ארויפצוהייסן אפילו די פאר podcasts וואס ווייסט למשל איך מיין די חיימא פאדקעסט איז כאילו ניין למשל די חיימא איז very controversial ווייל ער רעדט דארט וועגן זיינע addiction זיינע דאס און די language ער uses איז not the cleanest so. למשל דאס איז it's not on the hotline, די hotline איז נאר, יא. ס'מורא'דיג, איך האב מיך אויסגעארבעט די אויערן אז איך האב selective hearing און איך קען הערן די חיימא פאדקעסט, און אינמיטן געוויסע פלעצער קען איך just הערן א ocean wave, פייגלעך אין די back, אינמיטן געטס א קום צוריק. Exactly. די חיימא פאדקעסט און אים געפרעגט צו ער קען חתונה האבן און ער האט געזאגט איך חתונה יא, דערווייל זי קען ווייטער וואוינען ביי די מאמע. יא. Exactly. Oh, wow, דאס איז א גוטע listener. איך בין געזעצן מיט חיימא נעכטן נאכט אין גאטליב. א צדיק פון א איד. א זיסע מענטש. א צדיק פון א איד. יא. מיין favorite part פון די חיימא'ס episode איז ווי איך פרעג אים אויב איינער איז יעצט אויף weed און ער וויל אראפגיין וואס זאל ער טון? און ער גיבט זיך אזא דריי ארום אזוי איך ווייס נישט וואס רעדט צו מיר. So יא. איך קען ענטפערן יענע question ווייל איך פלעג smoke ן. Oh wow. Okay. די וועג אראפצוגיין איז נעמען whatever דו smoke סט, whether ס'איז weed, whether ס'איז א ציגרעטל, whether ס'איז א vape, נעם אפילו נישט די לעצטע smoke, again, ווילסט נעמען די לעצטע smoke, don't label it as the last smoke, ווייל יענץ אליינס פאנגסטו אן ציילן, אה, so דאס איז מיין לעצטע, so מארגן פאנג איך אן זיין clean, ביז איך האלט שוין 2 וואכן, איך האלט שוין 2 יאר, so instead, whenever ס'איז געווען די לעצטע, נעם א שאכטל, נעם א פעקל, נעם א whatever ס'איז, לאז עס אויף דיין desk, און קוק אויף עס, און זאג אים, I'm stronger than you. כ'גיי דיך נישט נעמען. ווי איך פלעג smoke ן אסאך. און נאך איך האב גע stop ט smoke ן, האב איך געלאזט cigarettes, vapes, whatever איך פלעג smoke ן, איך פלעג עס לאזן אין front, איך פלעג עס מיטנעמען, איך פלעג עס האלטן אין מיין קאר. אז ס'איז נישט געווען אזוי, אה, I wish כ'האב יעצט א ציגרעטל דא אין traffic. נישט I wish, איך האב, ס'ליגט גלייך דא, די lighter ליגט גלייך דא. איך smoke נישט מער. That's it. און די צווייטע זאך איז נישט ציילן like, okay, wow, 3 וואכן clean. So די ציילן kind of implies אז, okay, so נאך אביסל, because נאכדעם קען מען שוין, איך האב שוין געמאכט 2 יאר, יעצט קען מען גיין אביסל, whatever, יא. But basically מיין ענטפער איז, stop ן א cold turkey where there's zero turning back from. That's amazing. Boundaries is Why, a healthy why, זאך. Okay. Why did you quit smoking? Shout out to Gavi. מיין Gavi, יא. Wow. יא. אויך איך געדענק איך בין איינמאל געשטאנען זייער נאנט צו איינעם און איך האב געשמעקט זיין breath פון די smoke און עס האט מיך עפעס פונקט גע hit און איך האב געטראכט צו מיך, oh my God, דאס אזוי שמעק איך? But נאך אלץ, that was not enough מיך צו מאכן stop ן smoke ן, אפשר האב איך גע stop ט דעמאלטס פאר אפאר טעג, whatever, but Gavi האט אנגעהויבן מיך אריין דרילן אין קאפ, איך האב זיך אנגעהויבן באהאלטן פון אים, ביז, און ער איז נאך געווען at that point, it was a few years ago, איך צייל עכט נישט, but it was been a few years, און ער האט מיך אנגעהויבן זאגן, טאטי, וואס מיינסט איך באמערק נישט, whatever, מיינסט איך האב נישט געזען, at some point I realized די מענטשן וואס בעטן מיך צו stop ן smoke ן זענען, זיי בעטן מיך נישט פאר א loan, זיי בעטן מיך צו זיין דא מיט זיי. Is your kid the best thing in the world? I see the love you have for your kid, it's making me emotional, like I just got married, you know, like, wow. Absolutely. Yeah. Wow. I had one other question. I'm saying I wanted to tell you thank you for sharing this וועגן the smoking, because people know you as the artist, the guitarist and this, but people don't know about the strengths, the things that you overcame in life to be in this place, to be a successful artist, to be as busy as you are, to be growing as you are. There is so much that you went through and worked on yourself to be this kind of person, to be even the vessel to be able to inspire people. So congratulations on your life, on your career. I'm not sure I can accept that because there's so much more that I should, so far from perfect. Smoking, Baruch Hashem, I... So I can speak for that. Yeah, hopefully one day I'll be able to be a role model. Yeah, I think you are. You seem very clear-headed, clear-minded. Yeah, it was a pleasure to communicate with you. It's always a pleasure to meet you, to talk to you. No, you seem like a very, ווייסט, א אויסגעארבעטער מענטש. And that's something that most people don't know. They see you playing on a stage. They don't know who's Moshe Schwartz in real when it comes to the reality. And I can say you seem like an amazing person. And I know you are an amazing person, so yeah. Let's go, let's move to the next topic. I appreciate the compliment. I can't fully accept it. No, איך ווייס דאך יא ווי איך האלט. איך האב נאך אסאך צו וואקסן. Yeah, but you gotta embrace די שוואכקייטן. Right. My personal therapy that I tell myself and that I do with my best friends is I tell them, please do whatever you think is די גרעסטע עבירה in your life, do it and still love yourself. Don't make it right, I'm not saying make it right, do it and still love yourself. I don't care whichever זאך ס'איז, I don't care what it is, if it's physical, mental, emotional, תורה'דיג, worldly, do whatever you think is the wrong thing in your life that you're struggling with and still love yourself, and not then afterwards if you want you can work on it. And I'll tell you why, because it's a lot easier to work on that thing once you see yourself as a winner than to work on something when you see yourself as a loser and as a failure. So first, categorize yourself as a winner, as lovable, as needed, as important, as lovable, and then from there איז צו זאגן, okay, דאס וויל איך נישט, דאס וויל איך change ן, דאס וויל איך ארבעטן אויף. 100%. מושי, וואס טוט מען ווען מען קומט אריין צו א crowd און די חברה, ס'גייט נישט? דו הערסט, דו זינגסט א ניגון, נאך איינס, שלעפסט ארויס א קאלבאך, שלעפסט ארויס א I don't need your בעקעטשע, די עולם זיצט נישט. יואלי ווייס האט געזאגט אויף איינע פון די podcasts, זאגט אזוי, איך געווען ביי א gig און די עולם זיצט אזוי, אדער האט אויך פארציילט אז עפעס א עושר וואס רופט אראפ זינגערס, and he just sits there and watches them and he says, אפילו פאר געלט גיי איך נישט אראפ. So what do you do when you see a crowd is not with it? Ask the crowd, what's your favorite song? Nice. Like you asked me, what's your favorite vacation place? Because the answer might be, there is no favorite song. Maybe they're just sitting with the wrong people. Or it could be the right people, they just haven't seen them for so long and they don't want music now. Which means, not that they don't want music, they don't want to sing now. איך ווער נישט באליידיגט, איך האב אסאך מאל events where עס פאנגט זיך אן און איך זע אז עס איז נישט דא ווי די ברכה זאל חל זיין. And What איך do you גיי do? אריין, איך גיי אריין צו, I call it feel good music. Feel good music מיינט music וואס required נישט קיין שריי, גארנישט פון אויבן. פון אונטן עפעס רואיג, עס קען זיין, עס קען זיין עפעס א רואיג, whatever, זאכן וואס plain feel קענסט אפילו good. loweren the volume So, sometimes, אפשר? אפילו loweren the volume. נאכאמאל, at some point, אז איך זע אז זיי ממש beat ן מיך, האב איך א טאקטיק, איך stop, און איך זאג, especially, איך טוה עס אויב, איך טוה דאס, איך טוה דאס עכט נאר אויב דער בעל שמחה אדער דער מענטש האט מיך גע hire ט, דער host פון דער event, ער וויל יעצט עכט זינגען און יעדער איינער שמועסט. איך stop און איך זאג, guys, I feel horrible, I'm disturbing your singing with my schmoozing. Right. Yeah, I'm Also disturbing your schmoozing. Okay. Guys, I feel horrible, I'm disturbing your singing with my Your schmoozing. schmoozing, okay. So, כאפסט? Yeah, you got me. געווענליך, exactly what just happened, like פיצי brain freeze וואס יעצט געכאפט, קען מען כאפן מענטשן. יא, דעמאלטס נאך די כאפסט די מענטשן, קען איך אדער זאגן, listen, the host האט געבעטן, but עס ווענדט זיך אויב די host האט טאקע געבעטן. The event cannot be about me. עס קענסט נישט זיין קיין זינגער און אנקומען זאגן, רבותי, קומטס אריין, זינגטס יעצט, מען גייט יעצט שלעפן, מען גייט יעצט קום זיצן, זיי נישט אויפגערעגט ביי די שבת'דיגע סעודה, יעצט זינגט מען, זיי פרייליך, יעצט איז מען פרייליך. פארשטייסט? די עולם וויל chill ן, chill. און זייער אסאך מאל ארבעט זיך עס אויס, again, ס'דא אמאל אזא event ווי די עולם וויל טאקע נישט זינגען, ס'קען אמאל זיין א event, ס'איז א networking event, און די עולם האט זיך שוין לאנג נישט געזען, אדער די עולם, they have high stakes, זיי ווילן מאכן as much rounds זיי קענען צו connections, right? So איך גיי זאגן יעצט stop ן א potential ווי ער רעדט זיך איין ער גייט מאכן יעצט whatever X amount deal וואס ער קען potentially שלעפן פון דעם, ווייל ער גייט יעצט זינגען מיין הערליכע ניגון, ס'קען זיין די שענסטע ניגון אין דער וועלט, he doesn't care. Right, so you just back off. So, but ס'דא אסאך מאל ווי איך flow אריין אין די feel good music, איך קען flow ען אין די vibe, you can't look at the clock, it's like, איך קען flow ען די vibe, ס'קען זיין א האלבע שעה, ס'קען זיין א שעה און א האלב, whatever ס'איז, און פון דארט קען suddenly זאכן קענען אנהייבן ווערן די זאך ווי ס'קומט זיך יא צאם. איך האב שוין געהאט events ווי איך בין געזיצן פאר 2.5 שעה, events usually גייען פאר 3 שעה, איך האב 2.5 שעה ווי איך האב געזיצן און געזינגען, מ'האט גע chill ט, whatever, און מ'האלט כמעט סוף event, פלוצלינג פאנגט זיך אן צוזאמרוקן בענקלעך, די עולם איז אנגעקומען. ווייסט איך מיין? And that's hard, because I'm human after all, and especially אסאך מאל אויב איך מיין די event גייט זיך ענדיגן פרי ווייל די עולם זינגט נישט, so איך נעם נישט קיין break, so איך גיי פאר א שעה און א האלב אין א צי, since my last break, and איך זיץ נישט באקוועם, איך מיין איך שטיי באקוועם, but איך שטיי, איך זינג, יא, it's energy, it's, יא, אינמיטן, איך רעד מיך איין, okay, it's about to start dying down, אינמיטן, די עולם פאנגט אן שלעפן בענקלעך, okay, we're ready. נעם עס ארויף. And that's the newest thing, מען שטייט די גאנצע קומזיץ, which is painful probably, I don't know, you can be 2-3 hours standing. דאס איז, איך ווייס, whoever איך בעט party planners זאלן provide ן א סטול? א הויכע סטול, because it gives the presence ווי דו זיצט, ווייסט איך מיין, שטיין ביי קומזיץ, again, טאמער ס'איז, I don't know, איך feel ביי קומזיץ, ס'ווענדט זיך אין די vibe, if you try and have this cozy vibe, מען זיצט דאן ארום, קען זיין פאר א performance איז אנדערש, especially אין א הויז אדער א קליין, like קלענערע זאך ווי if you trying to sit around אין א circle מיט אסאך בענקלעך אין די circle vibe, כ'וויל א סטול, לעכט, dim lights. Makes a difference. Dim lights זיכער, דאס איז huge, like people start singing like crazy. כ'האב געהאט א שבע ברכות וואס כ'האב געמאכט פאר איינעם א friend, וואס אויך, again, ס'איז נישט, איך בין נישט קיין party planner, but ער איז די type פון מענטש, like he is very successful און very busy אין his business, און he is very wealthy, און ער וואוינט אפילו נישט אין ניו יארק, און ער האט געדארפט מאכן א שמחה דא אין ניו יארק, און ער גייט נישט call ן צוויי מענטשן, ער האט מיך גע call ט מושי, איך זע וואס דו האסט ליב, איך זע דיין style, I see your, so דו ארבעטסט מיט זאכן, מאך מיך די גאנצע זאך. So obviously I took the right people that I felt וואס גייען זיין גענוג, וואס גייען deliver ן וואס איך feel comfortable צו זאגן פאר מיין client גייט deliver ן. איך האב גע hire ט א party planner, איך האב גע hire ט די אלע vendors, right? איך בין געווען די middleman, also איך נישט קיין זאך וואס איך טו יעדן טאג, but פאר געוויסע מענטשן וואס איך בין close מיט and there's a trust there, איך טו עס, he gave me a budget, probably, I don't know. A big number. מ'קען קויפן א הויז מיט יענע number אין געוויסע states. ס'איז געווען, it was probably in the range of $150,000. איך וויל נישט, אפשר מער אפילו, פאר די event. און איינער אין די family איז אריינגעקומען, so קענסט דיך פארשטעלן פאר אזא budget, מ'האט גענומען א venue, מ'האט געלייגט ביימער מיט לייבן מיט floors, עס איז געווען וואלקענעס אין די, inside די זאך איז געווען וואלקענעס זיך גערוקט, און די lights זענען געווען אויסגעלאשן because ס'איז געווען א created artificial atmosphere created פון intelligence lighting, פון candle lighting, candelabras, אלע מיני זאכן. און ס'קומט אריין דארט איינער אין די family וואס ער האט גארנישט געצאלט, but obviously he's immediate family member, so he's important there, און ער פאנגט אן קאכן, צינד אן די lights, צינד אן די lights, און איך טראכט צו מיך, צינד אן די lights, of course, קוקסט דא אויף tens of thousands of dollars of production וואס אונז האבן צוזאמגעשטעלט, אז די lights זאלן קענען זיין אויסגעלאשן. און ס'פאנגט אן ווערן א בהלה, צינד אן די lights, ס'נישט געווען, מ'גייט נישט אריין, נישט קיין באר דא, מ'גייט נישט אזא, ס'גייט נישט, צינד אן די lights, נארמאלע, ווי א בית מדרש, fluorescent lights. So, בקיצור, ס'איז געווען א פראבלעם, מ'האט זיך געדארפט אויס figure ן, מ'האט געדארפט מאכן א in between. Again, די ענטפער איז אייביג, ווען ס'קומט צו א client and his close people that you know a client cares about, like let's say if it's a person's parents, or כ'ווייס נישט, א sibling the client cares about, I have to make sure ס'ווערט נישט קיין commotion ביי די שמחה. Again, די end result אז די client זאל זיין happy. טאמער ס'ווערט א commotion גייט ער נישט זיין happy. און אויכעט נישט צו create ן קיין awkward, כאילו פון מיין זייט אדער פון מיין vendor זייט, okay וואס גייט מען יעצט טון? יא, אלעס איז רואיג, צינד אן די lights, יא, צינד אן די lights. Again, same thing goes, ס'קען גיין אין life, ס'קען גיין מיט א ווייב, ס'קען גיין מיט א whatever, די lights, sure, די lights. וואס מיינט די lights? עס קען שנעקן וואס עקסטער זיך ארויסזעצן, וועלכע light, ווי, וויאזוי. קודם יא, קודם יא, מיט care נעמען, מיט. ניין, ניין איז זייער זייער א. Triggering, יא. ניין איז זייער זייער א שלעכטע ווארט. יא, מיין חבר דוד געפנער האט מיך דאס אויסגעלערנט אמאל. אז וואס? די ווארט ניין איז זייער שלעכט, ס'מאכט, ס'גיבט אזא מאכט צו אלעס. יא. אזויפיל opportunities, גיבט אזא מאכט צו אלעס. כ'קען בארגן דיין קאר? מ'קען רעדן דערפון, ווייסט איך מיין? ניין? He's a great guy, א ריזיגער בעל חסד, די מענטשן בעטן אים משוגענע זאכן און ער טוט זייער אסאך פאר מענטשן. But ס'דא זאכן וואס ער קען נישט טון, אבער עס איז נישט קיין ניין. Right, מען just פרעגט צוריק א question, צוריק פרעגן א question איז זייער גוט. א קאר? Wow, איך מיין ווען האסטו אנגעהויבן drive ן? יא, מ'קען אייביג, מ'קען איינער פון מיינע mentors, ר' אייזיק לעפקאוויטש, די מענטשן וואס קענען אים, ער האט מיך אויך געעפנט אין די וועלט פון communicate ן מיט מענטשן. You know, מ'טאר נישט, קענסט נישט פארמאכן קיין זאכן אינגאנצן, but also you can be pushover. I like it. און נישט יעדע זאך וואס מען פרעגט דיך דארפסטו ענטפערן. איך געדענק איך בין געווען, איך בין געווען מיט רבי אייזיק בין איך געווען אין ארץ ישראל, און עס איז געווען נאך כ'האב מיך separated, און איך בין געווען זייער uncomfortable, ס'איז געווען די גאנצע סטיגמע מיט זאכן, קיינער האט נאכנישט געוואוסט, איך בין געלאפן קיין ארץ ישראל, ווי גיי איך זיין פסח, און ווי איך גיי זיין גייען מענטשן וויסן, און מענטשן גייען פרעגן, און איך געדענק איך האב גע walk ט מיט אים אויף הנביאים, און איך געדענק נאך ווער ס'איז געווען וואס האט אונז געטראפן נאך די סעודה פסח ביינאכט, און ער פרעגט מיך, אה מושי, ווי דיין ווייב? און איך בין געווען, I was lost, כ'האב נישט געוואוסט וואס צו ענטפערן, because פון דעם האב איך מורא געהאט, און רבי אייזיק stepped in right away, און ער זאגט אים, האלא, ס'איז געווען 1:30 ביינאכט, אדער שוין שפעט, ער פרעגט אים, האלא, you schlep your wife out when she's tired every time you wanna go out? און יענער שטייט אינגאנצן פארלוירן. און איך גיי קיינמאל אין מיין לעבן נישט פארגעסן דעם מאמענט, because פון דארט און ווייטער, די following period of time וואס איך בין דורכגעגאנגען אין מיין journey, וואס איך האב געהאט discomfort פון וואס גיי איך ענטפערן מענטשן, יא האב איך אנגעהויבן האבן א אנדערע approach אויף וואס איך ענטפער, וויאזוי איך ענטפער, וועם דארף איך אפילו ענטפערן? Who are they to ask? און אויב פרעגן זיי, האבן ער געמאכט, ער געהוסט, ער געפרעגט. Right. Do you think people are missing basic social skills sometimes? I don't know, יעדער איינער, everyone should do them. ברוך השם, ברוך השם, מיין עלטערן זאלן לעבן געזונטערהייט ביז 120, I speak to them a lot, און מיין מאמע call ט מיך אסאך, זי קען מיך call ן נישט איין טאג נאכן צווייטן, איין call נאכן צווייטן אין די זעלבע שעה אדער אין די זעלבע 10 מינוט, מיט random נייע זאכן. און ס'קען זיין אזוי, oh, דיין ברודער'ס cousins whatever, וואס האלסטו? און אסאך מאל קען זי מיך call ן מיט זאכן אזוי ווי, ער האט געזאגט עפעס וואס, און איך זאג איר, מאמי, ער האט געזאגט, ס'האט גארנישט מיט דיך. ס'דארף נישט האבן קיין שום continuation וועגן ער געזאגט. און דאס איז נאך א זאך וואס that I live by, איז די reality versus די altered reality. ס'דא reality וואס געשענט אין לעבן, וואס א מענטש גייט ארויס און ער צוקראצט זיך אדער עפעס געשענט, און from there, like something, it could be minor or even not necessarily as minor, it could be something actually that matters, but something happens, okay, and suddenly from there everything spirals downwards, your entire day, your entire week, it can spiral for a while, starts going down, why? Because you walked outside און זאגסט פאר איינעם גוט מארגן, און that person looked at you און ער זאגט דיך with like a sour face גוט מארגן, okay? Now from there the reality is that you walked outside, דו האסט געזען משה, זאגסט אים גוט מארגן משה, און משה זאגט גוט מארגן, okay? And you start thinking, oh my God, איך מיין נישט משה מיך, איך מיין משה אוישער, משה, whatever his guy is, און ער זאגט, he starts thinking to himself, wow, people hate me so much, I'm so, because you start spiraling, from there how the spiral works you probably know as well as I do, and everyone has their own thing of how the reality, so that's the altered reality, the reality is you walked out, you told the guy גוט מארגן, and the guy gave you back a sour גוט מארגן, maybe he had food poisoning last night, maybe his wife sent him out of the house in the morning with an argument, zero related to you, but if you let the altered reality take over, then from there the rest of your day you get into the office, your business meeting doesn't go as well, suddenly bam a business deal fell through because you weren't present at the meeting, and it goes on and on and on and on and on. נישט יעדע זאך וואס איז געשענט איז because ס'איז געווען א חשבון, things can be, it could be isolated, א ביטערע גוט מארגן, יא ס'איז געווען א ביטערע גוט מארגן, next. זעץ זיך אריין אין קאר, ס'איז א beautiful קאר, א beautiful טאג, א beautiful שמייכל, you're healthy, thank you השם. Give gratitude, be positive, און שוין. I love that. Very nice. Beautiful. איך ציטער צו פרעגן נאך א question, ווייל you're late, right? ס'ווענדט זיך וואס די question איז. No, you're amazing. I wanted to talk about these people and how you see it and how you live life. Because I like these kind of conversations. The conversations we. מען קען ארויסנעמען עפעס, like you said, not to take things personal, I think that's so important, and especially in a relationship, I just got married, like I learned so many times וואס I feel a certain way and it's not related to my spouse, or my spouse feels a certain way and it's not related to me. און אז א מענטש קען זאגן איך נעם עס נישט personal, און זעלבע זאך איז מיט די relationship מיט גאט, like נישט אלעס וואס געשענט מיינט מען דיך, און נישט יעדע זאך, like אין certain זאכן וואס געשען פארשטייסטו נישט why it happened, it seems very much like you live in a surrender place, like זייער אזוי. It's very important to live in a surrender place, and the problem is it's very hard to live in a surrender place in the world that we live in, you go out and you see, just you see what you like what's going on around you, and it's very hard to stay humble, even within yourself, to live in, as you said, this surrender place, and like for example in a relationship, in the relationship, as you said, קען זיין מיט גאט, with your spouse, with your children, someone you live with, a partner. You can't take things personally. You can't connect everything, because if you start connecting too much, it starts spiraling down, and it's hard to climb out of that. It's very hard to climb out of that. I sometimes think, I think of it, of the relationship that I have with my son. My son could do something to really get me mad. Not whether it's because he meant to do something, which is okay. And my mom taught me this, which is א יונגל איז געמאכט פאר דעם. Like they'll do certain things just to get you upset. Different, there's not. There's different ages of children. Between 1 to 3, they're in the king. געגעבן exact comparisons. A king, like he's pampered, fed. From 3 to whatever, he cries, whatever. From 6 to 10, he's like a calf. I don't know, something like kind of שטויסט, an ox. I don't know. איך וואס געווען. So it's not about whether my son would try to get me upset. Even if he does, that's in the nature of children sometimes. They try to push boundaries, by the way. Yeah, exactly. Want sorry, one word sorry, sorry. for it. They try to push you. boundaries. Thank you. That's exactly what it is. And by the way, the human, They want to test. The human, I found it for me, איז מיין אייגענע זאך, by nature tries to push boundaries. יא, איך האב יעצט חתונה געהאט. I also try to push boundaries. לאמיך זען, וואס קען איך טון, וואס בעצם וואלט איך נישט געקענט, געמעגט טון, or it's not proper, but לאמיר זען, אויב איך קען עס טון און עס גארנישט צוריקזאגן. You know what I'm saying? Like, I'm saying in simple things, right? So, yeah, anyway, go ahead. So, פארשטייסטו that he tries to push boundaries? So I'm saying, like, Or the when it limits. comes when it comes to a relationship, for example, a spouse, you look at it, I want to look at it like my relationship with my son. He tests the water, tries to push the boundaries, start pushing buttons to see what's going to happen, right? I can get mad. Now, ברוך השם, I'm not a person with temper. ברוך השם, it's not my biggest נסיון, so I don't take credit for not being like that. ברוך השם, I'm a calm person, okay? I don't really yell, yeah. But I can get mad, okay? I can punish him without yelling. I can punish him, right? Now, what happens if he starts talking to me with a sincere voice and he tells me sincerely, "טאטי, I really didn't want to hurt you. I don't know what like how this happened, why this happened. Like, can we go back to what we were doing before? I really was enjoying it. I really didn't want to hurt you." No. Do you think after he says that, I can still say, "No, you're punished"? You can't. Okay? Now, with a kid, it's very easy to have that type of relationship because, a kid, whatever. But if you do the same thing with a spouse, and I want to say the same thing even when it comes to השם. Okay? Where you did something and it's more tangible to talk about it with a spouse, let's say, because you're both humans. Okay? So it's more black and white of what happened. There's two people testing waters. Again, we're not children. Children test waters. Adults should have the control of not just testing waters just because why not? The other person has feelings, and the whole idea is to be there for two people to wake up every morning and think, "How can I make this other person's day better?" When two people live in that mindset, life cannot get better than that. And of course, there'll be fights here and there. A fight that was meant a fight again, right? But like there has to be. some things here and there, some sort of friction, because that's the electricity. Exactly. Yeah, but when the friction does happen, or when the human part comes out, like you do test the water or something, and you just take the time to sit and like imagine it's your son, not on a baby level, but just on that level where you're like, you can just talk from the inner child of you of like, honey, I really didn't mean to do that. And again, this has to be sincere, because if you're just trying to cover up something that you did, please don't be sincere. I mean, שכוח פאר די sincerity? יא? Cincinnarius. Cincinnati. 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 Let's get Sincereness. Sincereness. Let's get sincere in Cincinnati. Okay. So I'm saying, don't fake it. But when it comes from a real place, you give that sincerity with an open heart, like as if you would talk to your child, which means you have zero stigma or ego of like, oh, I'm gonna get lower now to my wife, my husband, my whatever. Yeah. Yeah, I want to say that parts of this, I love how you talk about it, because you can see you're a person with experience. And I'm thinking to myself that I wish that we can implement this in our school system, Yiddish אדער גוי, whatever, public school, to teach people about feelings and emotions and how to be nice and all these things, not to take things personal. But in a sense, unfortunately, I feel like these things just come with experience of life, which makes sense, like why a lot of people, a lot of girls want to marry a boy that's a little bit older, because the boy gets to learn basic life, what they didn't teach him in school. So, yeah. I mean, this is actually, to me, this topic is so much more interesting than music. And we just started touching on it. It's crazy. But again, I think this is the key is just look at your partner, שעפעלע. Like, I'm not saying if you have, again, unfortunately, there are evil people out there, but most people are not. Humans are not evil. So I can't be the person to differentiate and tell you if someone, husband or wife, does X, Y, Z, then the result, the diagnosis is whatever, and then you should do this. I don't know. I'm just saying we're humans, like we do things, and who doesn't sin? Sin, whatever sin מיינט אין דיין זאך. ווייסט איך מיין, מענטשן זאגן, sin איז זינדיג, ווייל ער פארט דארט און ער מאכט דאס, אדער עסט יענץ, אדער איך ווייס נישט וואס. While ער רעדט פון יענעם, לשון הרע is like, I don't know, ווי סאך ערגער פון יענץ, ווי סאך בעסער פון יענץ. And like, I feel bad talking about it, because I'm almost getting an image of someone in my head that I'm thinking of, and I'm like, okay, יעצט רעד איך רכילות אן א נאמען. נישט איך וויל not, I don't, איך וויל נישט זיין קיין, I don't like to dabble in mud. Like, you can be a very clean person, but if you start shoveling mud, צוביסלעך, your shoes start getting dirty and starts coming up your pants, and there you go. But I'm saying, for the majority of people, if it, you, we're not evil people. קיינער שטייט נישט אויף צופרי and thinks I'm going to do something bad and today. Or, don't like just stay there sincere and stay with a inner love, the childish love of even when something happens, they did something, and you just look at them, שעפעלע, וואס איז געשען? Like even if they hurt you, you look at them, how come you did it? Like what's is there something like, and by the way, sometimes it could be something that you did wrong that spiraled into them, and maybe it was their altered reality. Humans are complicated. You have to be very sensitive. And must you to have that compassion to yourself. Also huge. When you do something wrong, also come Huge. to yourself and say, hey, שעפעלע, וואס איז געשען? Huge. אמת? I wanna give my last thought on this. I used to go to Uman. I haven't gone the last few years since the war started, and then האב איך gespent אלע ראש השנות מיט מיין זון. I started davening for the עמוד. Oh, wow. I was in Uman for 10 years, every year. And I remember it was, I think, the first or second year, probably the first year I was ever there. And I was 18, 19 יאר אלט. איך בין געווען in the tent, ביי Shiner's tent, back then, געווען די זאך. It was a tent for, I don't know, 60 people, whatever. It was like VIP. And I'll never forget Reb Shulam Arush. You ever heard the name? Yeah. שלום ארוש came to give a few words after the סעודה. And he used to go together with Reb Lazer Brody wherever he went. I think now they do their own thing. Reb Lazer is like his interpreter. So Reb Shalom will speak in Hebrew, and Reb Lazer has a perfect English, it's about tshuva. Also, very phenomenal story, fascinating story, Reb Lazer Brody. So I'll never forget Reb Shalom Arush getting up on the table, and he gave a few words, and Reb Shalom Arush has so much, if there's a person that I'm jealous of, is Amina. So much Amina that he has. Like, he just laughs at life. He just literally, he talks and he laughs. He sings, it's just, he laughs. Okay? So, Reb Shalom Arush gets up and he says, Rabbi Emuna is everything. And I'll give you an example. A guy goes to the grocery and his wife gives him a shopping list. And he brought everything home. He forgot carrots. Okay, and the carrots is an important part because the carrots gives the main flavor to the chicken soup, or that's the garnish on the top. By the way, I love food. Not I feel you. today. I know. Not today. You know that I love food. Whole different episode for that of garnishing. Let me not get off track. So he forgot the carrots. The wife is not happy about it. When you forgot the carrots, the main thing I said to the grocery, you got the carrots. You got the detergent and the tellers and the fancy forks that you wanted. The carrots you had to forget. Okay, and little ego in the guy wakes up and starts blinking red. Hey, Mrs. Whatever, chill. And right away, there's like a CVS receipt. Starts printing a long receipt immediately with comebacks. While she's still talking about the carrot, he already has the CVS receipt printing of like, but yesterday, you, da, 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 עס פאנגט אן א גאנצע זאך. Now, suddenly there's World War V happening. Okay, now maybe it's not that bad, maybe it's just a little friction, but even friction, who needs friction? Live in harmony, okay? Now, Reb Shalom Arush finishes and he says, guys, you know what's missing in the house? Not carrots. Emuna. פארשטייסט? If the guy comes home and you look at the bag and you're like, the carrots are missing. Thank you, Hashem. Well, Hashem made the carrots shouldn't get home. And you start laughing at it together. And then he sees her laughing at that. And then he thinks to himself, yesterday she didn't cook dinner, or the cooker, the dinner overcooked, or she didn't talk nicely to me or something. And he starts thinking, thank Hashem that happened. Like, whether it's דן לכף זכות because you think, oh, she had a hard day, or you think it was just meant to be, you leave things out of your control, which it goes together with surrender, because Emuna is surrendering. Right. Acceptance, right? Acceptance, surrendering. And suddenly everyone is happy. That's Very it. nice. Very nice. Beautiful. I love that. Shefela. Yeah, exactly. Shefela. But I think I love what you said, to be that to others. I think people need to be that to themselves first. When they make a mistake, say Shefela to yourself. Ask yourself, That's so why powerful. did I do this? How did I get to this place? Or don't ask and just tell yourself, it's okay that I got to that place. It's okay that I did this thing. I think that's really what we get down to. Moshe, I know you have to run to Chasana. Yeah, This is at beautiful. this point, I'm not late. I'm very late. Yeah, I have so many things I still want to discuss with you, but thank you so much. Guys, check out Moshe Schwartz. Follow him on Instagram. Check out his Spotify. Moshe Look Guitar, forward, because Moshe Guitar. some people think my last name is Guitar. Moshe Guitar. Moshe and Guitar, people actually yeah. ask me, is Guitar actually your last name? Oh, really? People actually ask that. Oh, yeah. Okay. How else can people support you or follow you? Spotify, You can Instagram? follow me mainly in major U.S. airports like Newark, Miami International Airports. Quick Pays. Quick Pay, Moshe Moshe Quick Guitar at Pays. gmail.com. But put in the notes, please, that this is a Positivity Podcast contribution. And Ellie and I are going to make a separate pot. But actually, if any money comes into Moshe Guitar at Gmail Zelle with Positivity Podcast in I'm the down. thing, we're going to make a separate pot to do something music related for the people. Oh, Whether wow. it's releasing a song and inviting some winners, some other people to join us to sing, or something to give some people some other opportunity. I appreciate that. I would dedicate it to that. Thank you. Putting out the album is very expensive, but we're not gonna do a partnership here on the we're not gonna try to commingle funding here. מ'קען, But yeah, look out for the album, אם ירצה השם. I don't know, it might be another few months, hopefully not a year or more, but who knows, because I'm a perfectionist. Everything has to be symmetrical in my brain. And אם ירצה השם, the new single coming out, לכבוד פורים, וואס הייסט חדרם, because the וועלט גייט חדרם. That's what I was finishing recording this afternoon. חדרם, interesting name, no? Yeah, I like it. I like חדרם. I learned this word a very long time ago. ס'מיינט אז ס'איז א געפארעכץ. ס'איז א געפארעכץ. די וועלט, די וועלט, די גאנץ חדרם, don't you think? Yeah, 100%. טאטע זיסע. איך האב געוואלט אריינלייגן טאטע זיסע in the track, and the producer, Moshe Yaakov, זאגט, ניין, לייג עס שוין אריין. Yeah, I love טאטע זיסע. איך בין זיצן ביי רב Isaac Lefkovich, דארט ביי יענע סדר נאכט, פסח. איך זיץ נאך א בחור ביי די סדר, א ליטווישע Israeli בחור, קען נישט קיין ווארט אידיש, ס'איז געווען, ער האט קיין עין הרע, אייניקלעך זאל זיין, ביז משיח קומט, זיצן א טיש דארט מיט 60 מענטשן, א שטילע סדר, און יעדער איינער, איך האב געהאלטן מיט מוציא מצה, איך וואס איז געווען, מיט מרור, עפעס איז געווען שטיל, שטאק שטיל, און איך זיץ משנה למלך, צווייט נאך דער בחור, און אינמיטן געט ער זיך א צוקרעכץ, איי, טאטע זיסע. איך געב א טאנץ אויף, bingo, the lottery. און איך גיי, ביסט משוגע? Yeah. So יעצט אין די חדרם ניגון, איז דא ווערטער, וואס טאטע איז דא? זיסע, איז אין די ניגון. So איך האב אריין טאטע זיסע. טאטע זיסע ביי מיר איז דאך איז א וויכטיגע זאך. זיס, טאטע זיסע. טאטע I like זיסע it. מאכט זיס פאר זיסע. אדער טאטע זיסע, טאטע זיסע מאכט זיס פאר זיסע, but טאטע זיסע. Anyways, לחיים, Thank Eli, you, thank you so כלל much for ישראל. having me. My It's a pleasure. pleasure. And Appreciate it. hopefully we do a part two after the album release. I'm down. Guys, I always say if there's enough comments and questions, I'm going to make a part two. In addition to when you comment and are subscribed, you enter a raffle of $100 a week to win $100 quick pay. No, for real. We sent it out every week. Last week's winner was Cheluzen. That was his name, but it was a Chassidish בחור, he got $100. So thank you for supporting. Remember to like the episode, share it with a friend that can enjoy, subscribe. א גרינגע תענית if you're hearing it on תענית אסתר, א פריילעכן פורים if you're hearing it before Purim. And all my love to everybody. Thank you so much. Thank you, Moshe.